Miphun hawi hna nan dam ṭha hna maw? Lungmali Ministry in nan kut kan in tlaih hna. Tuzing caan ṭha a kan pe ṭhantu Pathian min ka thangṭhat. Ka pa zong Pathian nih damnak pek, caan ṭha a kan pek ṭhan khawh caah ka pa cung zongah kan i lawm tuk. Cun Bible study live kan thlahmi zong kha like le share in na kan bawmh ṭhan cio nak lai kan in sawm ṭhan hna. Bible Cathiang ka van rel lai. Johan kuatkhat dal khat caang kuanak. Sihmanhsehlaw Pathian sinah kan sualnak cu kan phuan hna ahcun a dingmi le zumhawktlakmi a si caah a biakam kha let loin kan sualnak kha a kan ngaihthiam lai i kan palhnak vialte kha a kan thenhpiak dih lai. A biathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu cu ka pa nih kan hramthawknak ah thla kan campiaknak caan si lai. Ka tho ṭai ke manh deuh lo ma zaangfah tein. Pathian sinah thla ka cam lai. A thianghlim kan naw biktu Jehovah kan Pa. Caan zeimawzat na bia kan cawn i kan i dinh hnu atu zing ah a thar in van ot ṭhan ding i caan ṭha kan hmuh ṭhan caah kan i lawm tuk. Tuzing ah hin na bia a ngaitu na dawtmi na fale hna nih na bia sining tein kan theih i cu kan theihnak nih cun na keneh zul dingah thazaang thar a kan pek i kan nunning vialte sung kan remhtuah can ṭhan khawh nakhnga thluachuahnak he kan umpi ko tiah Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Tucaan cu ka pa nih amah nih a ṭha rem ti ning in caan a lak colh ko lai. Tuzing ah a thar in kan van i tong ṭhan i khual ka tlawn caah kan Baibal cawnmi kha peh kho loin caan zeimawzat kan um i tuzing hin cun zeikhom hmanh siseh law kan peh ṭhan ko lai tiah ruahnak ka nei. Pathian zong nih tlam a van tlinter i atu hi kei hi khualtlawnnak ah ka um rih. Rangoon ah ka um lio a si. Le cuticun Pathian nih rem a ti ahcun i cacawn nilini tiang khi Rangoon a um ding ka si i khi ni khi tiang cu peh zong kan peh khawh ko i zeimaw manh lonak le herhmi thil hna um sual ahcun kan i chim ṭhan te hna lai. Kha atu cu Thawngṭha bia Johan kan cawnmi kan van lim khawhmi kha a sunglawi ngaingaimi a si. Cuticun Biakam Thar Baibal hi chuahtak rih loin cakuat Johan hi zoh ṭhan u sih law timi kha ka thinlung chung i a langh ning kha a si. Zeiruangah tiah cun Thawngṭha bia Johan le cakuat Johan hi a ṭialtu ai khat i culawng si loin a ṭial caan zong hi ai khat bak i AD 90 hnu ah ṭialmi a si. Cun a ṭial chan zong hi ai khat bak mi a si ṭhan. Mah ruangah cun Thawngṭha Johan kan dih hnu ah hin hi Johan cakuat te hi van peh lawlaw ah hin a ṭha ko tiah ka ruahnak kha a si. Le a ṭial chan bik hi zeidah a si tiah cun Thawngṭha Johan kan cawn lio ah khan ka rak chim cangmi a si. Tawi tein ka van chim ṭhan lai. Zeiruangah dah hi cakuat hi AD 90 hnu ah ṭial a hung si ṭhan tiah cun Paul kha Damaska hauka i thoṭhan Jesuh he an i ton i a lung aa thlen hnuah khan Pathian nih a thim chan a rian cu ṭuan hram a van thawk i Jentail mi hna sinah khamhnak thawngṭha bia chim kha anih rian cu si. Cuticun Jentail ram ah khan Paul nih thawngṭha bia cu chim hram a hun thawk tikah cu Jentail ram ah a rak um vemi ram pakhat cu. Biakam Thar Baibal an ṭialnak holh a neitu Greek miphun hna kha an si. Cu Greek miphun ram i thawngṭha luhram aa thawk ah hin Greek mifim pawl kha an hun i hlau ciammam i Paul nih a chimmi thawngṭha nih hin kan Greek biaknak le kan Greek mi pawl i kan fimnak hna hi kan hloh dih ko lai lo maw ti kha an ruat cang i cucaah cun cu Greek mifim mi hna cu biatak tein an van i hlau i an biaknak siseh an fimnak an philosophy hna kha an hun tharchuah ciammam i cuticun Khrihfa biaknak kha fak piin an rak ralchanh cang. Cucu a min ah zeidah a si tiah cun Gnostic tiah theih a si i Gnostic a sullam cu theihhngalhnak a uartu hna tinak a si. Theihhngalhnak kha an uar i cuticun Paul nih a chimmi thawngṭha cu zeidah a si tiah cun Paul nih Pathian nih vawlei a dawt caah Fapa ngeihchun a kan pekmi Jesuh Khrih nih vawlei misual caah a nunnak vailam ah a pek. Cu cu mi nih a theih i a zumh ahcun khamhnak co ti kha Paul chimmi thawngṭha cu si. Mah kha kha Greek mifim mi hna nih cun an el i nemmam a si nemmam lo. Zumhnak lawng in Zumhnak lawng in khamhnak hi co a si ṭung lo. Theihhngalhnak in pei khamhnak cu a si cu, tiah cu Gnostic pawl nih cun fak piin Khrihfa zumhnak kha an el i a hleikhun in an van el ṭhanmi cu Gnostic pawl nih an cawnpiakmi pakhat cu Minung nih a hmuhmi le a theihmi le a tonghmi thil vialte hi khuamui Pathian nih a sermi a si caah a ṭhami pakhat hmanh a um lo. Minung mit in hmuh khawh lomi le hna theih khawh lomi le kut in tongh khawh lomi thlarau timi tu hi Khuaceu Pathian a si i cu khuaceu Pathian nih a sermi hmuh khawh le tongh khawh si lomi kan thlarau lawng lawng hi a ṭhami a si. A dang paohpaoh hmuh khawhmi le theih khawhmi tongh khawhmi cu a ṭhami pakhat hmanh a um lo. A dihlak in a ṭha lomi evil, Mirang nih evil, thil ṭhalo lawng te an si dih ko ve tiah an cawnpiak. Mah cu nih cun Khrihfa zumhnak zeidah a ralchanh tiah cun kan zumhmi Jesuh kha minung mit in hmuh khawhmi, minung kut in tongh khawhmi, a chimmi zong minung hna in theih khawhmi a rak si fawn. Cucaah cun kha Jesuh zong kha khuaceu Pathian nih a sermi si loin khuamui Pathian nih a sermi a si. Amah zong kha a ṭha hlei lo. Sual thil ṭhalo a si ṭhiamṭhiam ko ee tiah cu Greek fimnak nih cun a cawnpiak tikah mah khakha Johan nih cun oe a si lo ning kha fek tein ṭial a timh i cucu thawngṭha Johan zong ah khan kan hmuh i atu cu Johan cakuat ah khan mah khakha a si lo ning Greek mifim mi hna nih hmuh khawh, theih khawh, tongh khawhmi vialte cu khuamui Pathian sermi a si a ṭhami pakhat hmanh a um lo tiah an rak timi kha a si lo ning kha hi a cakuat ah hin ṭial a van timh cang. Cu ruangah cun atu ah kan van zoh hmanh lai i Johan cakuat dal khat caang khatnak kha Abor nih zaangfahnak tein van kan relpiak sehlaw fiang tein van ngai hmanh u si mu. dal khat caang khat ah khan zei in dah Johan nih a cakuat ah hin zei bantuk bia in dah hram a thawk timi kha kan van zoh lai i ka ngai hna usih mu kha a bor i zaangfahnak tein van kan rel piak law. A hramthawk tein a rak um cangmi nunnak bia kong kha ca in kan in kuat hna. Cucu kan hna in kan theihmi le kan mit in kan hmuhmi kha a si. A si, kan mit in kan rak hmuh i kan kut in kan rak tawngh. Ha, ruat hmanh u. Johan nih cakuat a ṭialmi ah hin biahram biahmaisa zong a nei lo. A cakuat a reltu hna ding an kut tlaihnak te hna zong a um lo. A hramthawk bak ah zeiindah a thawk tiah cun Gnostic hna nih hmuhmi theihmi tong khawhmi vialte cu khuamui Pathian sermi si a ṭhami pakhat hmanh a um lo an timi kha a hramthawk bak in el a thawk colh. Zoh hmanh u. A hramthawk bak in a el colh ko kha. Ka ṭialmi Baibal ka van rel ve lai i a hramthawk ah a rak um cangmi nunnak bia kong kha kan hna nih a theih i kan mit nih a hmuh. A zoh zong kan zoh i kan kut hrimhrim nih a tongh. Zoh hmanh u. A hramthawk bak ah Greek mi fimnak, Greek philosophy an cawnpiaknak ah hmuhmi, theihmi, tonghmi paoh cu khuamui Pathian sermi si a ṭhami pakhat hmanh um lo an timi bak kha a hramthawk bak ah a van el colh i A ramthok ah a rak ummi nunnak kong kha, nunnak bia kong kha kan hna nih a theih kha, kan mit nih a hmuh, kan zoh i a kan kut hrimhrim nih a tong. Ruat hmanh u. Cucu hodah si? Jesuh kha si. Jesuh chimmi kha kan hna nih a rak theih. Cun amah a chimtu Jesuh kan mit nih a rak hmuh. Cu lawng si lo cu Jesuh cu kan bak nih a rak tonghmi si ee ti kha. Zei ruangah dah biahram thawknak ah hitihin a hman ti ahcun kan chim ciami kha philh hrimhrim lo mu. Cakuat ṭial timi nih hin mu kanmah zong nih mi pakhat kha sinah cakuat kan ṭial tikah tinhmi kan nei. Thawnghalnak zong a si kho ko cakuat ah. Zeidah an lawh timi kan theih lo caah thawnghalnak cakuat kan kan ṭial khawh. Asilole an thawngpang kan theih tikah ngaihchiatnak a si ahcun hnemhnak ca kan ṭial. Lunglawmhnak ding a si lawmhpinak ca kan ṭial. Asilole kanmah lei kam i a ummi thil kha thei hna seh ti kan duhmi ngaihchiatnak kong maw a siah lawmhnak kong maw a siah maw a biapimi thil pakhatkhat hngalhter timhnak kan nei. Kanmah zong nih cakuat kan ṭial tikah tinhmi nei loin cakuat kan ṭial bal lo i Baibal chung i cakuat timi zong hi tinhmi kawltung nei loin cakuat hi ṭialmi pakhat hmanh a um lo. Cucaah hi Johan cakuat nih aa tinh bikmi cu a biahram thawk ah kan hmuh colh. Philh hrimhrim lo. Cawnpiaknak hmaan lo. Kawhhran ral ngan bik cu cawnpiaknak hmaan lo hi si. Maw? Sualnak hi kan ral ngan bik an si lo. Sualnak cu Pathian bia le Thiang Thlarau thawngin kan tei khawhmi pian um. Asinain Khrihfa ral ngan bik cu cawnpiaknak hmaan lo hi si. A hramthawknak kan rak chim cang kha. Pentecost ni ah vawleicung ah Khrihfabu timi kawhhran a dir le cangka ral pahnih a nei colh. Cu a ral pahnih a pakhatnak cu lenglei ral an ti i cu lenglei ral cu an pum kha vawlei cung bak in kan hloh dih hna lai tiah an pum kha an thah hna an hloh hna. Asinain lenglei ral nih Khrihfabu a hrawk bal lo. Pakhat an thah le pahnih in an karh. Pahra an thah le 20 in an karh. Thongkhat an thah ahcun thonghnih an karh. Cucaah cun thawngṭha bia chimtu ṭha bik cu martar hna thisen a si tiah an rak ti tawnmi. Lenglei ral nih hin Khrihfabu timi kawhhran hi a hrawk bal lo. Asinain kawhhran ral pahnihnak chunglei ral timi cu Khrihfabu a hrawktu bik, a tuaitamtu bik cu chunglei ral a si. Mah cucu cawnpiaknak man lo hi si. A dik lomi cawnpiaknak. Mah cucu Biakam Thar caah kan timi lakah hin cu cawnpiaknak hmaan lo ralchanhnak ah an ṭialmi hi a um i Thawngṭha Johan zong kha si kan ti cang kha. Atu i Johan cakuat zong hi mah bak cu si. Paul cakuat zong hi ṭha tein zoh hmanh law cawnpiaknak hmaan lo hi zeitluk in dah a ralchanh. Kan rak cawn ciami Galati cakuat hna kha zoh hmanh u. Cawnpiaknak hmaan lo bak ralchanhnak cakuat si. Cuka chungin zumtu an him khawh nakhnga kha Paul nih a tinh bikmi si. Cun atu Johan zong hi a si ti kan hngalh a herh ngai. Cu ruangah nihin kan chan zong ah hin vawlei cungah cawnpiaknak hmaan lo tampi a um. Cucu Pathian bek hmang in kan ralchan i kan doh bak ding si. Mah cu cawnpiaknak hmaan lo doh cu dah kaw Laimi nih hin misawi a hmang hna kan ti cu. Keimah hna hi rualuk cu misawi a hmang hna an ti cu. Sawi sullam hmanh kan hngal ti lo. Sawi cu zei? Mi nuncan ṭhat lonak hna, an nuncan aa dawh lomi hna kong hna kan chim ahcun khakha sawi bak a si. Mu. Khakha kan chim ding a si bak lo. Mi an nuncan le an khuasaknak ai ai a ṭha lomi le mi the rem lomi an sualnak te ko si mu. An sualnak an palhnak kong hna ceih khi sawi a si chim. Khakha a ṭha lomi si. Cucu zeitik hmanh ah ka chim bal fawn lo. Asinain an cawnpiaknak a hmaan lo ning kong kan chimmi hi sawi a si hrimhrim lo. Bianabia UPC kan timi zong nih Pa le Fapa le Thiang Thlarau min cu Jesuh a si an timi hi cawnpiaknak hmaan lo bak a si. Bible ah Genesis in Biathlam tiangah Pa le Fapa le Thiang Thlarau min Jesuh a si timi pakhat hmanh um lo. Bible merh a si. Mah kha kha kan sawi a hmaan lo ning kan chim i sawi a si lo. Mah kha ṭha tein kan thei hau. Atu lio ah bianabia hi Sabbath ul a herh rih an timi hna hi a palmi cawnpiaknak bak a si. Jesuh thihnak le thawhṭhannak a zumtu hna hi zeitik hmanh ah Sabbath an rak ul ti lo. Bible ah tehte voi ruk kan nei. Jesuh thawhṭhan hnu ah khan Jesuh zumtu hna nih khan Sabbath ni an ulhnak Bible ah pakhat hmanh um lo. Cu ruangah atu ah Sabbath ulh a herh rih timi hi cawnpiaknak hmaan lo bak a si timi kha kha kong kan chimmi kha sawi a si lo. Kha zong ah kan theih a hau. Laimi nih kan theih bak herh. Sawi sullam hmanh hngal loin FB hna ah kan rak sawsawh, kan ṭial sawsawh. Le cuticun tuzing kan cawnmi hna hi Johan hi misual hmangmi maw si ne kun? Ha, si hlah e. Johan hi misawi hmang a si lo. Zeidah a si? Cawnpiaknak hmaan lo dohtu a si. Zeiruangah cawnpiaknak hmaan lo cu doh a herh? Cawnpiaknak hmaan lo nih hin zumtu pumpak nun le Khrihfa bupi nun hi a hrawh tawn caah khakha a fah khawh chungin a hmaan lo ning kan chim hi kan rian bak a si. Cucaah cun hi tuzing a hram kan van thawknak ṭha tein zoh hmanh. Johan nih a cakuat hramthawknak bak ah biahmaiṭhi zong a nei lo, asilole biahmaisa zong a nei lo, kuttlaihnak zong a nei lo, a hramthawk bak ah zeidah a ṭial colh? Greek mifim pawl i an cawnpiaknak a hmaan lo ning kha a hramthawk bak in el colh. Cucu zei? Greek fimnak nih cun minung mit in kan hmuhmi, minung hna kan theihmi le minung kut in kan tonghmi thil vialte cu khuamui Pathian sermi si a ṭhami um lo an timi kha Johan nih naisai a hramthawk in a rak ummi nunnak bia kong kha kan hna nih a rak theih, kan mit nih a rak hmuh, kan kut hrimhrim in kan rak tong. Cucu ho? Jesuh. Jesuh kha a chimmi kha an taksa hna nih an rak thei. A chimtu Jesuh kha an taksa mit in an rak hmu. Culawng si loin an kut hrimhrim in Jesuh kha an rak tong. Khakha Greek pawl nih cun a ṭhami a si lo an timi. Ziah a ṭhat lai lo Jesuh cu. Cucu hika Johan nih a hramthawk bak ah cawnpiaknak man lo cu a van doh colhmi a si. Cang hnihnak le cang thum, cang li tiang kha zaangfahnak tein van kan rel piak law law. Cu nunnak cu hmuh khawhmi i a hung can tikah kannih nih khan kan rak hmuh. Cucaah cu kong cu kannih nih kan chim i Pa he a rak umṭimi zungzal nunnak kannih sinah langhter a simi kong kha kan in chimh hna. Kannih nih kan hmuhmi le kan theihmi cu nannih zong kha kan in chimh hna. Zeicahtiah Pa le a Fapa Jesuh Khrih he hawikomhnak kan ngeihmi chungah khan nan i tel khawh ve nakhnga kan duh. Hi ca kan in kuat hna cu kan i lawmhnak kha a tlin nakhnga caah a si. Ah, a ṭhat khawh ning cu mu. A van peh thluahmah i mah cu nunnak bia cu langhter a hung si cu cu kan rak hmuh, kan rak hngalh bak. Johan nih kan hmuhmi le kan hngalhmi bak si. Cucu hodah si kan ti. Cu kan hmuhmi le kan hngalhmi cu Jesuh a si. Cu Jesuh cu Pa he aa pehtlaimi a si caah kan i hawikomhnak kan timi hi kan fellowship Mirang holh ah fellowship a ti lai hika Bible ah kan i hawikomhnak hi zei bantuk hawikomhnak dah si? Pa le Fapa he i hawikomhnak kha a si ee. Zeicah cucu nan i lawmhnak a tlin khawh nakhnga ding caah nan sinah kan ṭialmi si. Cucaah cun lunghring in um hlah u. Kha Greek cawnpiaknak hmaan lo, hmuhmi, theihmi, tongmi vialte a ṭha lo an timi kha zum hrimhrim hlah u. Kan rak hmuhmi pa Jesuh hi pa he aa pehtlaimi bak an si. Pa he fellowship a ngeimi an si. Cu he kannih zong fellowship kan neih tikah cun zeitluk in dah a sunlawi. Cucaah nan i lawmhnak aa tlin khawh nakhnga ding caah hi kong hi nan sinah kan chimmi le kan ṭialmi si, tiah Johan nih fel le fiang tein a van chimmi hi zumtu kan i hawikomhnak hi pa le fapa he i hawikomhnak si ti zong hi kan theih chih a herh taktakmi si. Cang nga cungah khan tlangtlar dang a nei maw? Nei, Pathian cu ceunak a si. Oh, a ṭha tuk ka. Pathian cu ceunak a si. Greek mi hna zong nih khuamui Pathian le khuaceu Pathian a um an ti ve i kannih Khrihfa biaknak zong ah hin Pathian cu ceunak si timi tlang a hun tar i a ṭhat khawh ning le khakha caang nganak khan van rel thluahmah law caang hra a dongh tiang lawlaw kha rel siseh mu ṭha te ngai tu si. Fapa sinin kan theih i nannih kan in thanhmi hna bia cu hihi a si: Pathian cu ceunak a si i a chungah muihnak zeihmanh a um lo. Cucaah kannih nih amah he hawikomhnak kan ngei kan ti i muihnak chung i kan um ko ṭung ahcun kan bia in siseh, kan tuahnak in siseh lih kan chim a si. Sihmanhsehlaw ceunak chung i a um bantukin kannih zong ceunak chung i kan um ahcun pakhat le pakhat hawikomhnak kan ngei i Fapa Jesuh thi nih khan sualnak vialte in a kan thianh. Kannih nih sualnak kan ngei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan i hlen a si i kan chungah biatak a um lo. Sihmanhsehlaw Pathian sinin kan sualnak cu kan phuan hna ahcun a dingmi le zumh awk tlakmi a si caah a biakam kha let loin kan sualnak kha a kan ngaihthiam lai i kan palhnak vialte kha a kan thenhpiak dih lai. Asinain kan sual lo kan ti ahcun Pathian cu lihchim ah kan ser i a bia cu kan chungah a um lo. A ṭha taktak kan i lawm ko kha bor. Hika zawn ah hin chinchiah awk aa tlak ngaimi bia kan hmuh i cucu zeidah a si tiah cun zumtu kan timi hi a hrin ṭhan cangmi khamhnak a co cangmi le Thiang Thlarau zawn hmelchunh a si cangmi zumtu hna hi sualnak kan i ralrin lo cun kan tuah khawh bakmi a si. Kha kong zong kha kan theih a herh ngaimi si. Cheukhat nih an theihthiam lomi cu a hrin ṭhan cangmi cu sualnak zong an tuah kho ti lo timi hna Lai Laitlang ah hin an chim tawn i keimah zong hi bia an ka hal tawn. Laimi nih hin thlarau lei bia, Pathian bia hi zeitluk in dah kan rak hngalh lo timi hi an biahalnak in a langhter tawn i an ka hal tawnmi cu a rin ṭhanmi hna cu sualnak an tuah kho ti lo an ti cu a hmaan maw ti hi biahalnak ka ton tawnmi cu cheukhat nih sualnak tuah zong an chim lo a rin ṭhanmi cu an tlu kho ti lo ti an chimmi cu a hmaan maw ti hna a halmi zong ka ton. Laimi nih hin zeitin na hi bantuk bia hna hi kan thei khawh kan thei timi hi a sining taktak ahcun sualnak an tuah kho lo an tlu kho lo timi hi an rak theihmi bia kha ningcang in an kalpi lomi pakhat cu an tlau kho ti lo timi tu kha khamnak a co cangmi le a hrin ṭhan cangmi cu an tlau kho ti lo timi kha sualnak an tuah kho ti lo tiah an rak ruah i an tlu kho ti lo timi hna an rak ka sinah an hal tawn. Cucaah cun a let talam in thil hin an hal an ruah i an sinah ka chim tawnmi bia pakhat cu a hrin ṭhanmi lawnglawng pei a tluk khawh cu a hrin ṭhanmi lawng pei sualnak a tuah khawh cu sualnak a tuah khawhmi cu a hrin ṭhan lomi an si ka ti tawn. Zeicah a hrin ṭhan lomi cu sualnak zong an tuah kho lo, ṭhatnak zong an tuah kho lo i an tuahmi vialte kha Pathian nih a theipi lo. Mithi an si ko. Bible nang mithi an si. Cun a hrin ṭhan a tlu kho bak lomi cu a hrin ṭhan lomi an si ka ti tawn. Zeicah? A hrin ṭhan lomi cu a tlu kho lo. Zeicah? A tlu cian si. A tlu ṭhan ding zong um lo. Thawh hrimhrim an tho lo. A tlu ciami an si. A tlu ciami zeitin dah tluk ṭhan khawh lai? Ahodah a tlu a tlu kho? A si a tlu khomi cu a tho cangmi, a dir cangmi, a kalmi kha a tlu kho. Cucaah Laimi nih thil sining kan hngalh lo tuk ning, Pathian biatak thlarau bia kan hngalh khawh lo ning cu kha bantuk bia an halmi hna nih khan kha ti khan ka leh tawn hna i a hrin ṭhan lomi cu a tlu kho lo, a hrin ṭhan lomi cu sualnak zong a tuah kho lo. Cuticun ka ti tawn. Ahodah a tlu kho? A tlu khomi cu a dirmi a kalmi si lai. A dir i a kalmi lawnglawng khi a ralrin lo a tlu kho lai. Ahodah sualnak a tuah kho? A hrin ṭhan cangmi Pathian fa a simi nih sualnak an tuah kho. Kha zong kha Laimi nih hin kan theihfian lo tukmi cu atu i kan van relmi bia hna nih hin a langhter nga ngai i cuticun hi atu in van relmi ah khan hika ka ṭialmi Baibal ah Hihi an sinin kan theihmi biacah nan sinah kan chimmi cu si, Pathian cu ceunak a si i amah ah muihnak a um lo. Genesis kan cawn lio ah khan Pathian nih lei le van le a chungah thil ummi vialte, Mirang nih universe, a rak ser lio ah niruk chungah a ser i a nikhatnak ah zeidah a ser kan ti ahcun a nikhatnak a sermi cu ceunak. Kha ceunak kha ni ceunak a si lo. Zeicah ni a um rih lo, ni a ser rih lo Pathian nih. Arfi ceunak zong a si lo, thlapa ceunak zong a si lo. Kha vialte khan um rih lo. Mei ceunak zong a si lo, mei zong a ser rih lo. Kha ceunak kha zei ceunak dah si kan ti ahcun amah Pathian sinak bak kha a si. Pathian cu ceunak a si caah a hmaisa bik i a sermi zong ceunak a si. Cun chinchiah awk ah aa tlakmi cu Jesuh kha thlan chungin a thawh ṭhan ni zong kha mah kha Pathian nih lei le van a ser i a nikhatnak ah ceunak a sermi ni bak ah khan Jesuh zong thlan mui in a chuak. Jesuh kha thlan mui, thlan mui kan timi cu zei ruang dah a mui? Aw, thlan cu an chilh dih cu teh. A chung cu mui tak. Cuka thlan mui ah a ummi Jesuh kha thlan lenglei khuaceu a hmuhnak ni cu a nikhatnak bak kha a si caah Matthai, Marka, Luka, Johan nih hin cu Jesuh thawhṭhannak ni cu zeitin nan chim? Zarh chung ni hmasa bik Mirang nih the first day of the week. Zarh chung ni hmasa bik ah Jesuh cu thlanmui chuahtak in ceunak a rak hmu i cucu lei le van niruk chungah Pathian a ser a nikhatnak bak kha a si. A nikhatnak a sermi zong cu ceunak. Khaka ai tongmi hna kha mu ton sual thil a si lo. Pathian nih timhcia mah te i a rak ruahciami kha thil a cangmi si. Curuangah Jesuh thawhṭhan ni kan timi hna hi nihin ni tiang zei ruangah dah Jesuh thawhṭhan ni ah biakinn ah kan kal i Pathian kan biak i kan thangṭhat rian kan ṭuan. Hi ni hi ni vialte lak a sunglawi bikmi ni a si. Sabbath ni kan timi tham cu Jesuh kha thlanmui a um ni pei si ko cu. Sabbath ni ni tlak te Jesuh cu thlanmui a um. Cucaah zumtu cu zeitin ah Sabbath ni ai lawm khawh lai? Thlan a ummi pei si ko cu thlan a ummi a kan i lawm lai. Zumtu ai lawmh ni cu Sabbath ni a si bal lo. Sabbath thaizing zarh chung ni hmasa bik Pathian nih lei le van a ser lio i a nikhatnak a rak sermi. Khakha hika kan relmi Bible an a biapi takmi si. Greek philosophy he cuai zong a kan thlai lengmang hau mu. Cangnak ah muinak ah um ko nain amah he hawikomhnak kan ngei kan ti ahcun lih kan chim i biatak kha kan kan i nunpi lo tinak si. Muinak a um ko nain timi sualnak cu zei? Muinak timi hi sualnak he ai peh zungzalmi. Sualnak hmun ah ai nuam peng ko nain khuaceu ah ka um a timi cu lih bak si tinak. Kannih khuaceu fale a simi cu sualnak he aa pehtlaimi khuamui ah kan nung kho ti lo. Cucaah zumtu hi sualnak ah ai nuam bal lo. Zuhmun ah ai nuam pengmi cu mu zumtu an si bal lo. A rian ṭhanmi zong an si bal lo. Pathian fa zong an si bal lo. Khakha hika ah caang ruknak ah muihnak ah um ko nain amah he hawikomhnak kan ngen timi cu milih chim bak a si. Asinain amah cu ceunak ah a um bangin ceunak ah kan um ahcun pakhat le pakhat hawikomhnak kan ngei i a fapa Jesuh Khrih thisen thawngin kan sualnak vialte kha a kan thenhpiak tawn. Cuticun zumtu hi pakhat le pakhat hawikomhnak kan nei i thlacam thla kan i campiak tikah cun zeidah sing kan tuah ding a si lomi sualnak kan rak tuah sualmi vialte zong kha kha hawikomhnak kan neihmi nih khan a kan thenhpiak tawn timi kha kan hmuh i Caang riatnak ah sualnak ka ngei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan i hleng i kan chungah biatak kha a um lo. Ahodah aho nih dah sualnak a tuah khawh? Ka ti cang kha. Zumtu lawnglawng nih sualnak tuah. Zeicah zumtu cu Pathian fa si, ceunak fa si. Cucu khuamui thil a simi sualnak kha a tuah. Cucaah cun kan hrin ṭhan hnu ah Pathian fa kan si hnu ah hin kan i ralrin lo zumtu dang hna he hawikomhnak na kan nei peng lo i zum lotu hna he hawikomhnak na kan nei sual a si ahcun kan i ralrin lo ahcun sualnak ah kan tlu kho kan tuah kho timi zong kha fiang tein hika a van ṭial i caang kuanak kha van rel ṭhan hmanh lai. Kan sualnak kha kan phuan ahcun kan sualnak ngaithiam ding le kan dinlonak vialte thianter dingin amah cu zumh a tlak i a dingmi a si. Zumtu hi Pathian fa kan si hnu ah Kan, kan zumtu hawi hna he hawikomhnak ṭha kan nei lo i zumlotu hna he hawikomhnak hna kan van nei an sin i khua kan sak tikah kan tuah ding a si bak lomi sualnak kha kan tuah a si ahcun hika Baibal ah hin zeidah kan hmu? Kan sualnak kha kan phuan ahcun kan sualnak ngaithiam ding le kan dinlonak vialte thianter ding amah cu zumh awk a tlak i a dingmi si. Atu ah hin Jesuh cu khuazei ah dah um i zeidah a ṭuan? Mah khakha Samuel an timi pa he Hakha ah Baibal kan rak ceihṭi lio ah bia ka hal i a ka leh khawh hrimhrim lomi cu si. Ka biahalmi cu atu an Jesuh hi khuazei dah um i zeidah ṭuan timi kha ka halmi si. Baibal ah a lehnak kan hmuhmi cu atu ah Jesuh cu khuazei dah um? Van ah pa orhlei kam ah um, pa pawng ah um. A sir zeidah ṭuan? A ṭuanmi cu zeidah si? Kan caah tlangbawi rian a ṭuan ko rih. Tlangbawi rian cu zei? Judah miphun chungah tlangbawi rian cu Judah miphun pumpi an sualnak kha Pathian sinah a kalpi lai i saram thisen he Jerusalem hmun thiang bik ka lut lai i Pathian sinah ngaihthiamnak a va halpiak hna lai. Kha tlangbawi rian si. Ka dolh lai mu. Tlangbawi rian cu minung tlinlonak le sualpalhnak vialte kha a lak lai i saram thisen he Jerusalem temple hmun thiang bik ah a lut lai i Pathian sinah nawlnak a tuahpiak hna lai. Ka tlangbawi rian si. Jesuh kan tlangbawipa zong hi atu ah khuazei dah um? Van hmun thiang bik ah um. Zei rian dah ṭuan? Leicung ah amah zumtu a khamhnak a co cangmi hna kan caah tlangbawi rian a ṭuan. Zeicahdah ṭuan a herh rih? Kannih cu leicung ah kan um i kha thawngṭha Johan na lei sarih kan cawn lio ah khan Jesuh nih thla a camnak kha zeidah a ti? Ka Pa, kei cu na sinah ka ra cang lai nain annih cu vawlei ah an um rih lai. Vawlei cin la, vawlei chungin la hna ka tinak na sinah la hna tiah kan nawl lo. Asinain miṭhalo pa chungin khamh hna mu tiah Jesuh nih thla a rak cam. Kei cu na sinah ka ra lai, annih cu vawlei an um rih lai. Cucaah a tuah zumtu cu vawlei kan um rih. Hi vawlei cungah kan um i sualnak tuah khawhnak hmun ah kan um. Tukforhnak thlichia, tilet, zeitik hmanh ah a dai lomi ah kan um rih. Cucaah cun ka chim ciami ka nolh lai. Zumtu le zumtu hmunkhat te kan i pum hawikomhnak kan neih lo si ahcun zumtu nih khan a komh lo dingmi hna kha a va komh hna i fellowship a va neihpi hna i zumlotu hna hi an van i komh tikah cun a tuah lo dingmi sualnak kha a tuah cang. Zecaah tukforhnak rap ah a foih cang. Zumtu nih sualnak a van tuah tikah khan Jesuh sinah ngaihthiamnak a hal i, "Aw, ka palh, ka pa, ka palh," tiah ngaihthiamnak a van hal a si ahcun kan sualnak ngaithiamtu ding le kan dinlonak vialte thiantertu ding amah cu zumh a tlakmi le a dingmi si. Cucaah cun zumhtlak tlangbawi kan nei rih. Atu Jesuh cu van ah a um sawsawh lo. Amah zumtu hna ca tlangbawi rian a kan ṭuanpiak i Pa Pathian sinah a kan nawlpiak. Cucu khuazei dah fel tein kan hmuh tiah cun Rom cakuat hi kan cawng rih lo i Abor zaangfahnak tein Rom kha van zoh ta law. Rom dal riat kha. Caang 34nak kha van rel nek Rom dal riat 34. Cucaah annih cu ahotal nih sual an phaw kho hna lai maw? Khrih hmanh nih sual a phaw hna hnga lo, zeicahtiah an ca i a thimi kha Khrih Jesuh kha pei a si cu. Cu nak hmanh cun thihnak in thawhter a si i Pathian orhlei kam ah a um i kan ca i a kan nawlpiaktu cu amah pei, amah cu pei a si cu. Ah, zohhmanh. Thihnak in thawhter a si Pathian orhlei kam ah a um i kan ca kan nawlpiaktu pei si cu. Cucaah atu ah Jesuh hi van ah Pa orhlei kam ah a um i zei rian dah ṭuan kan ti si ahcun leicung ah amah zumtu hna a kan nawlpiaktu si. Zeicahdah nawlpiak kan herh rih? Atu Johan cakuat kan rel bantuk khan zumtu mi pakhat khat nih a sual tikah Kan sualnak kan kha ngaihthiam kan hal a si ahcun kan sualnak ngaithiamtu ding le kan dinlonak vialte kha thiantertu ding amah cu zumhtlak a si. Cucaah caang hranak dalkhat a donghnak caang hranak ah sualnak kan tuah lo kan ti ahcun amah kha li chim ah kan canter i a bia zong kanmah ah a um lo. Cucaah Pathian fa kan si hnu ah hin kan i ralrin lo ahcun sualnak kan tuah khawh rih ti hi a fiangmi si i cucaah Johan nih ti sualnak ka tuah lo kan ti ahcun kha cu man mi lihchim kan si. Cucaah kan pianthar hnu ah hin sualnak kan tuah ti lo zaza kan ding cang kan ṭha cang tinak pakhat hmanh a sawh lo. Sualnak kan tuah khawh rih ti zong hi ṭha tein kan theih a herh i asiahcun dal hnihnak kha tlawmpal kan van kal lai i dal hnih caang khat in caang hnihnak tiang kha van rel ta ning zaangfah tein. Ka fale hna, hi ca kan kuat hna cu sualnak kha nan tuah nakhnga lo caah a si. Sihmanhsehlaw pakhatkhat nih sualnak nan tuah ahcun a dingmi Jesuh Khrih Pa sin i bia a kan chimpiaktu kan ngei ko. Cun kan sualnak ngaihthiam kan sinak cu Khrih thawng cun a si i kanmah sualnak lawng si loin mi vialte zong an sualnak kha a ngaihthiam hna, ngaihthiam an si lai. A ṭha taktak kha. Zeiruangah dah kha dal hnih kha tlawmpal te kan man kal ti ahcun atu dal khatnak caang kua caang riatnak caang kua caang hranak kha a van peh bak a si caah kan van peh lawlaw nak kha a si. Hika zeidah kan hmu? Ka nau le hna, sualnak nan tuahnak hnga lo hi hihi nan sinah ka ṭial. Johan nih hin zumtu hna sinah cakuat a ṭialmi cu zei? A ṭial chan cu sualnak nan tuahnak hnga lo caah ka ṭial. Zumtu le sualnak tuah cu ai ralchanh cang. Zumtu kan si hnu cun sualnak cu kan tuah ti ding a si lo ti cu fel tein a Cucaah cun sualnak kha nan tuahnak hnga lo hi ca hi nan sinah ka ṭialmi si. Asinain a van pehmi cu zei? Mi pakhat khat nih sualnak a tuah ahcun kha sualnak cu kan tuah ding a si ti lo nain khakha kan tuah sual a si ahcun kan tuah ding a si lomi kha kan tuah a si ahcun ah Pa sinah a kan chimpitu a dingmi Jesuh Khrih kha kan ngei. Mah hi hngalhfian lo ruangah hin Laimi zumtu lakah hin atu tiangah zei thil dah a cang tawn tiah sualnak kan tuah cun kan khamnak a tlau ti so. Mah hi ṭha tein ruah. Cucaah Laitlang cu a tam bik cu Baptist kan si. Baptist timi cu zei? Khamhnak a tlau kho tiah a pomtu hna khan si. An dihlak cun si ve lio. Asinain atun Laitlang Baptist pawl cu mi za ah 70 hrawng nih cun khamhnak tlau kho an ti ko rih. Khakha Laitlang ka kalnak paoh ah bia ka hal hna. Asiah zeiti kan tuah khin na kan zeiti kan um ah khin na kan thlau timi bia ka hal ahcun an lelak cu ai khat dih. Zeitin dah an le? Oh, Pathian duh lomi sualnak kan tuah han kan tlau tiah an ti sual lai. Asile Pathian duh lomi sualnak kan tuah i kan tlau si ahcun kan tlau lonak kha teh zeidah a si lai? A tlau lomi an tlau lonak kha teh zeidah a si lai? Kan tlaunak kha sualnak tuah a si ahcun kan tlau lonak cu ṭhatnak tuah a si lai lo maw? An duh zong a duh lo zong ah a tlaunak kha sualnak tuah a si ahcun a tlau lonak cu ṭhatnak tuah a si lai. Cuti si ahcun ṭhatnak tuah ruangah khamhnak hmuh khamhnak co si lai. Biakam thar cawnpiaknak kha a ralchanh bak cang. Biakam thar cawnpiaknak he cun Kawl number 34 bak ai cang tinak si. Cucaah Laimi hi Pathian biatak in zeitluk in dah kan tlau timi tuzing i kan cawnmi zong nih hin a fianter. Kei cafel tein ka chim. Na hrin ṭhan hnu ahcun sualnak na tuah ruangah zeitik hmanh na khamhnak a tlau lai lo. Ka ti ka ti tikah sualnak tuah kha poi lo tinak si maw? Si hrimhrim fawn lo. Cheukhat nih cun hitin an chim cu. Khamhnak a tlau lo kan ti ahcun mu sual tuah duhnak a min an hman lai. Cheukhat a luan deuh pawl nih an chimmi cu sual laisen, sual tuahnak laisen a si ti hna a rak chimmi zong an um. Asinain ka leh tawnmi hna biafang pakhat cu Baibal nih zumlotu paoh hi vok ah tahchun. Jesuh zong nih a rak chim, Peter zong nih a chim. Baibal nih zumtu cu tuu ah tahchun. Asiahcun vok nun le tuu nun cu zoh u. Vok cu khuazei ah dah ai bol tawn? Nawn cek ah. Tuu te nawn cek ai bawl bal maw? Zeitik hmanh aa bawl bal lo. Cucaah ṭha tein ruat u ka ti. Tuu a vok hi nawn cek ah i bual lo ding in na thlauh kho lai lo. Zeitik hmanh an thlauh kho lai lo. Cu bantuk bakin tuu a simi cu nawncek i bual dingin na fial kho fawn lai lo. Thlauh khawh lo, fial khawh lo si. Vok cu nawncek ah i bual lo dingin na thlauh kho lo i tuu cu nawncek i bual dingin na fial kho lai lo. Cu nih zeidah a langhter? A hrin ṭhan lomi zumtu hna cu mu sualnak tuah lo dingin na thlauh kho hlei lai lo. Khamnak a tlau sual lai, a tlau sual lai, i ralring law, i ralring law na ti zongah a chungah Pathian biatak le Thiang Thlarau a um lomi cu mu sualnak tuah lo dingin thlauh a ngah lo. Zeicah vokpi kha nawn cek bual lo ding in thlo a ngah lo bantuk. Asinain Pathian fa taktak a simi Pathian biatak le Thiang Thlarau i a rin ṭhan cangmi tuu cu Nawncek i bual ding in na fial kho hlei lai lo. Sualnak tuah ding zong na fial kho lai lo. Cucaah khamnak a tlau lo kan ti tikhan sual tuah duhnak an hmang lai timi minung bia si. Pathian bia si minung bia si. Pathian biatak le Thiang Thlarau a rin ṭhanmi cu mu sualnak tuah na fial kho hlei lai lo. Asinain Bible nih zei biatak dah a cawnpiak? Pathian fa a simi zong aa ralrin lo ahcun sualnak a tuah kho. Ka tuzing kan cawnmi a ṭha bak mi. Cucaah cun Johan cakuat dal hnih caang khat hi zeitik paoh ah rel zungzal hmanh u nan hmuh dingmi cu. Pakhatnak zeidah ṭial? Sualnak nan tuah dang hnga lo hi ca hi ka ṭial ti a hmaan bak. Zumtu nih cun sualnak a tuah ding a si hrim ti lo ti cu a fiang. Kan nun ah sualnak a duh lotu nun kha um cang. Asinain a tangah mi pakhat khat nih sualnak kha a tuah ahcun a ti ṭhan cang. Zeiruangah sualnak nan tuah nak hnga lo hi ca ka ṭial a ti hnu ah mi pakhat khat nih sualnak a tuah ahcun a ti ṭhan. Zumtu hi aa ralrin lo a si ahcun mu a tuah lo ding sualnak kha a tuah khawh bak. Kha a tuah lo dingmi sualnak a tuah khan a khamhnak a tlau colh. Pathian fa si ti lo ti si maw? Nemmam a si hrimhrim lo. Sualnak tuah le cangka khamhnak a tlau colh i Pathian fa si ti lo timi cawnpiaknak hi Bible ah um lo. Minung bia si. Hika kan cawnmi Bible nih a fianter taktak. Cucaah zumtu pakhat khat nih a tuah ding a simi, ah, sorry, a tuah lo ding a simi sualnak kha a tuah ahcun zeiti Bible ah Pa sinah a kan chimpitu a dingmi Jesuh Khrih kan ngei. Sualnak na tuah tikah e ka lo cang Pathian fa ka si ti lo ka khamhnak a tlau cang Satan fa kai cang tiah ruat hrim hrim hlah. Kha sualnak na tuahmi nih khan Pathian fa na sinak kha a hrawk lo. Rocotu na sinak kha a hrawk lo. Asinain a hrawhmi a um. Zeidah na hrawh? Pathian he nan i hawikomhnak tu cu na tuahmi sualnak nih a hrawk lai. Cucaah Pathian he nan i hawikomhnak kha tharchuah a si ṭhan khawh nakhnga zeidah a herh? Hi Baibal nih Pa sinah a kan chimpitu a dingmi Jesuh Khrih kha kan ngei. Na lungrawk hrimhrim hlah tinak si. Na ralrin lo ruang i sualnak na tuah tikah khan mu na lungrawk hlah, hnung le kir thai hlah. Zeicah? Pa sinah a kan chimpitu a dingmi Jesuh Khrih kha kan ngei peng. Atu ah Jesuh cu Pa orhlei kam a um i Pa sinah a kan chimpiaktu kan tlangbawi a si rih i vawleicung holh in kan chim ahcun zei kan sini a si. Hika zawn ah chimpitu tiah a hmanmi hi mu sini biafang a si. Jesuh cu kan caah sini rian a ṭuan i Pa orhlei kam ah a um ko. Cucaah zumtu nih sualnak an tuah khan thachiat ding a si lo. Hnulei ah kir thai ding si hrimhrim lo. Na sualnak kha aan chimpitu Jesuh um. Cucu hngal law a sinah thlacam ti Bible a kan cawnpiak i caang hnihnak ah Amah cu amah timi Jesuh Khrih cu kan sualnak caah lungdamternak a si. Kanmah kanmah sualnak lawng si loin vawlei pumpi sualnak ca zong a si. Cucaah Jesuh nih vailamtahnak ah a sunglawimi a nunnak thisen a thlet i a pekmi hi vawlei pumpi sualnak caah a thletmi si. Cucu nang le kei cu zumtu kan si caah kan ca a sunglawi khun i a zumtu a si lomi nih cun a sunlawinak kha an hngal lo i nang le kei cu a sunlawinak a hngaltu kan si cang ti kha te nika ah a kan chimhmi a si. Cucaah cun cang dal hnih cang thumnak khan zaangfahnak tein Caang 11 tiang kha a borban kan rel piak ta law. Pathian kha a nawl kan ngaih ahcun amah kha kan hngalh, kan hngalh tiah fiang tein kan hngalh. Pakhatkhat nih amah cu ka hngalh hrimhrim tiah a ti i a nawl a ngaih ṭung lo ahcun cupa cu milihchim a si i a chungah biatak zeihmanh a um lo. Sihmanhsehlaw a bia a ngaimi cu a chungah Pathian dawtnak a tling. Pathian chungah kan um ti fiang tein kan hngalhnak ding cu hihi a si. Pathian chungah kan um a timi paoh nih cun Jesuh Khrih bantukin kan um awk a si. Ka dawtle hna, nan sin i ka hun ṭialmi hi nawlbia thar a si lo. A hramthawk te i nan rak theih lengmangmi nawlbia hlun kha a si ko. Cu nawlbia hlun cu nan rak theih cangmi bia kha a si. Asinain nan sin i ka hun ṭialmi nawlbia hi a thar a si. Zeitindah a thar a si tiah muihnak cu a lo cang i ceunak taktak cu a tlang cang. Cucu Khrih nih khan a langhter i nanmah zong nih nan langhter ve. Ahohmanh ceunak chungah ka um a ti i a unau a hua ṭungmi cu atu tiang hrimhrim hin muihnak chungah a ummi a si ko. Ahohmanh a unau a dawmi cu ceunak chungah a um i cucaah midang a sualtertu ding zeihmanh a chungah a um lo. Sihmanhsehlaw a unau a huami cu muihnak chungah a um i muihnak nih cun a mit a cawtter caah cuka chung i aa chawh ah khuazei ah ka kal ti awk hmanh a hngal lo. Kan i lawm tuk. Lai Bible thiang nih hin biafang a hmanmi hi zeikhom man selaw kan theihthiam caan ah kan theihthiam a herh caan te um. Hika i biafang a biapi ngaimi cu kei ka lehmi ah nawlpek ti a si. Ka van rel ve lai. A nawlpek kha kan zulh ahcun cu nih cun amah kan hngalh ti kha kan hngalh. A nawlpek kha zul ṭung loin amah ka hngalh tiah a titu cu mi chim a si. Amah ah biatak kha um lo. Hika nawlpek, nawlpek timi si. Comment, comment ti bak si. Mah hi kan Lai Bible thiang nih biafang dang a hman tikah khan kan theih ding zat i kan theih lonak zong kha a si. Hika nawlpek a timi hi zeidah a si kan ti si ahcun Thawngṭha bia Johan kan cawn lio ah ṭha tein kan cawn cang kha. Johan dal 33 caang 34 nak kha a bor a rannak in van rel ta rih hmanh law. Nawlpek a timi zeidah a si? Thawngṭha bia Johan dal 33 caang 34 ah. Nawlbia thar kan pek hna, pakhat le pakhat i daw u. Keimah nih kan dawt hna bantuk hin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si. A ṭha kan i lawm. Khaka zong ah khan Lai Baibal thiang nih nawlbia chim, nawlbia tiah ti, asinain khaka nawlpek si. Comment, new comment ti bak si. Nawlpek thar tinak si. Cun atu na relmi dal 15 cang 12 nak kha van rel ṭhan rih law. Dal 15 cang 12. 12. Kei ka nawlbia cu hihi a si: Keimah nih kan dawt hna bantuk hin pakhat le pakhat i daw u. Ah, Jesuh nawlbia asiloah Jesuh nawlpek timi cu pakhat le pakhat i dawt hi a nawlpek si. Cucaah hika Johan zong nih hin a tangah hi a nawlpek kan zulh ahcun anih cu Cu nih cun amah kan hngalh ti kha thei. Zei a nawlpek cu zei? Pakhat le pakhat i daw. Kan i dawt a si paoh ahcun mu amah kan hngalh cang. A nawlpek zul ṭung loin amah ka hngalh a titu cu milih chim a si. Biatak amah um lo. Cucaah cun dawtnak a ngei lomi zumtu cu milih chim bak. Jesuh nawlpek a zul lomi bak a si. Canganang ah a bia aa nunpimi paoh nih amah ah Pathian dawtnak kha a tling taktak cang. Cu nih cun amah ah kan um ti zong kha kan hngalh. Amah ah kan um a titu cu amah a nunning te khan a nun ve awk si kha. Pathian kan hngalhnak cu zei a nawl pek kan zulh i cu a nawl pek cu zei pakhat le pakhat kan i dawt bak kha si. Nawlpek hlunlung tlapi ṭialmi pahra kha a si hrimhrim lo. A tangah hin u le nau hna nan sinah nawlpek thar ka ṭial lo a ti ti khan zeidah a sim a sim duhmi Johan nih hin keimah nih a thar in nawl kan pekmi hna a si lo ee. Zeicah a tangah khan zei nawlpek hlun a hramthok tein nan rak theihmi kha si. Cucu zeidah a si? Jesuh nih a nawl a rak kan pekmi Jesuh nih nawl a rak pek lio kha AD 30 le hrawng ah a si. Atu ah Johan nih a ṭialmi cu AD 90 a si. A karlak ah kum zeizat a um? Kum 60 a um cang. Cucaah cu kum 60 a luan ciami ah Jesuh nih nawl a kan pekmi nawlpek thar kha mah kha kha si ee. Cucu nan sinah ka rak ṭial ṭhanmi kha a si. Nan sinah nawlpek thar kha ka rak ṭial ṭhan cucu amah ah amah le nanmah ah a dik. Zeicahtiah muihnak cu a lo cuahmah i ceunak tak kha ceu cang. Ceunak ah ka um tiah a ti i a unau a huatu cu atu tiangah muihnak a um. Zeicah? Huatnak le muihnak kha aa tlai. Mu. Minung nunnak ah huatnak kan neihmi le khuamui rianṭuan, khuamui hotu pa cu Satan a si. Cucaah Satan sinin a rami huatnak kha khuamui rianṭuan a si. Cucu zumtu nun ah um ti lo. A tangah caanghranak a unau a dawtu cu ceunak ah a hmun i amah ah tluknak ding zeihmanh um lo. Zohhmanh u. Cu ruangah cun Pathian sinin kan hmuhmi nawlbia asiloah nawlpek cu dawtnak si. Cu dawtnak chungah a ummi paoh cu ceunak chungah ummi ceunak cu Pathian. Cu ruangah Pathian le ceunak zeitik hmanh ai ṭhen kho lo. Satan le khuamui hi zeitik hmanh ai ṭhen kho lo. Cu Pathian le ceunak le dawtnak cu zeitik hmanh ai ṭhen kho lo. Khuachia le cu khuamui a si i huatnak he aa pehtlai ṭhen khawh a si lo. Satan muinak huatnak, Pathian ceunak dawtnak. Cu biafang pathum veve cu an i ralchan i cucaah zumtu hna cu nawlpek Jesuh nih nawlbia a thar in a rak kan pekmi chungah kan hmun i cuka ah kan um. Cucu zei? Pakhat le pakhat. Amah nih a kan dawt ning te i i dawt hi. Kanmah i dawt sawsawh kha si lo. Kan i chuahpimi dawtnak kha si lo. Mah hi dawtnak zong van len a rami dawtnak. Greek holh agape an ti. Agape cu zei ruang a um lomi dawtnak, ri a ngei lomi dawtnak. Mah kha dawtnak kha kan nei ahcun ceunak chungah kan um i tlukrilhnak pakhat hmanh um lo ee. Johan caṭialmi cu a ṭha lo lawmi si. Cucaah a tanglei kan zoh thluah lai mah lai dingmi zong a lang te lai mu. Johan ah hin ka nawl pek nan zul ahcun a ti lengmang mi hi nawl pek pahra lungtla biaṭialmi kha samzai ngaw hmanh a sawh lo. Jesuh nawl pek thar dawtnak kha si ti hi kan hngalh a herh tak takmi si. Aw kha cu vial sehlaw Tuzing cu dal khat kan lim i dal hnih caang 11 tiang kan kal manh. Tha nga ngai. Pathian nih lam kan hruai sehlaw thaizing lei zongah kan peh ṭhan te lai. Tuzing i kan ngeihmi hna hi kan dihlak caah thar in Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Amen. Si ka pa ṭha tuk kan i lawm tuk. Tuzing cawnnak ah ai telmi vialte zong nan cungah kan i lawm tuk. Thaizing lei caan zongah rak kan telpi ṭhan cio ding in kan in sawm ṭhan hna. Atu cu ka pa nih kan donghnak ah thla kan campiak lai i kan caan kan dihter te ko lai. Aw, thla ka cam lai. A thianghlim kan daw biktu Jehovah kan Pa. Le le van a rawh hmanh ah a hmun ding a simi na bia ah hawikomhnak kan neih khawhmi hi na thluachuahnak nganpi si kan i lawm tuk. Hi Johan cakuat nih a tinhmi a chungmuru hna na kan hngalhter. Greek mifim mi hna nih cun hmuh khawhmi le theih khawhmi tongh khawhmi cu khuamui thil an si a ṭhami um lo an ti nain Johan nih cun kan rak hmuhmi, kan rak theihmi le kan rak tongmi Jesuh hi Pa he aa pehtlaimi nunnak a si. Cucu kannih zong nih kan ngeih a si ahcun Pa le Fapa he i hawikomhnak, amah sinin kan hmuhmi nawlbia thar dawtnak kha si. Cu dawtnak chungah kan hmuh a si ahcun Pathian kan sin a um ti a chimmi. Aw ka Pa, zeitluk in dah a sunlawi. Na bia ngaitu vialte cungah hin na bia thluachuahnak a thar in tlung ko seh. Ka Pa, hmailei zongah na bia hi cawngṭhang dingin timhlamhnak kan nei i nangmah lawnglawng nih hlawhtlinnak na kan pek khawh ti kan theih caah na kut thiang ah kan i chaan. Tonnak caan ṭha kan pe rih ko. Sunparnak vialte tu na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Ka nan dihlak in chun ṭha mang ṭha dih neu mu. An in thuk te sawm nga lo. Miphun hawi dawt hna nan dam ṭha hna maw? Lungmali Ministry in nan kut kan in tlaih hna. Tuzing caan ṭha a kan pe ṭhantu Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka pa zong Pathian nih damnak a pek. Caan ṭha a kan pek ṭhan khawh caah ka pa cung zongah kan i lawm tuk. Bible study live kan thlahmi zong hi like le share in na kan bawmh ṭhan cio nak lai kan in sawm ṭhan hna. Bible Cathiang ka van rel lai. Johan dal hnih cang 17nak vawlei le Johan dal Johan cakuat dal khat cang 17nak vawlei le a chung i a ummi thil minung nih an duhmi hna hi an lo cuahmah cang. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi cu zungzal in an nung. Pathian kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tu cu ka pa nih kan hramthawknak ah thla kan campiaknak caan si lai. Pathian sinah thla ka cam lai. A thianghlim kan daw biktu Jehovah kan Pa, tuzing zongah na ṭhatnak na kan hmuhter ṭhan i vawleicung kaa kip ah a ummi na dawtmi na fale hna he na bianung ah hawikomhnak kan nei ṭhan kho kan i lawm tuk. A thiangmi ka Pa, tuzing zongah na lamhruainak Nangmah cawnpiaknak hi kan herh bikmi a si. Na biatak a sining tein kan theih i cu kan theihmi bia kan nunnak hram a bunh i nangmah he vawleicung ah hin nunzia a thiammi kan si khawh nakhnga lam kan hruai law nangmah nih kan cawnpiak hram ko. Sunparnak vialte tu na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Tuzaan cu ka pa nih amah nih a ṭha rem ti ning in caan a lak colh ko lai. Tuzing zongah a thar in caan ṭha Pathian sin kan hmuh ṭhan i lawmawk ngai a si. A biathiang ah hawikomhnak kan hun nei ṭhan kho i a sunglawi ngaimi man a ngei ngaimi zong a si lai tiah zumhnak ka nei i kan vawlei cung hi khuaruahhar in thil a kal cuahmah lio si kan theih. Kan Kawlram ah donghnak a zual chin lengmang i atu hi hi raldohnak hi a zim lei kan panh ko rua ti awk tlak hna in kan um. Cu lawng si loin Israel ram i raldohnak khi vawleipi nih an conh ko. Khuaruahhar in an zoh lio caan hna a si. Russia le Ukraine raldohnak zong zeitik hmanh ah dongh ti um thiam loin a kal cuahmah. Cu ruangah hin kan vawlei hi Baibal nih a rak chim bantukin Baibal biakam a tling i Jesuh nih a ratnak caan a naih tikah cun a raldohnak thawng nan theih lai i miphun pakhat le pakhat, ram pakhat le pakhat an i do lai tiah a rak chimmi kha atu hi a taktak in a tlin cuahmah lio a si. Hi lio caan ah hin kan herh khunmi cu Pathian bia ah kan nunnak hi hram a bunh a herh ngaingai. Pathian le a bia ah dah ti lo ah hin hi vawlei cungah hin hnangamnak daihnak hmuh hi a fawi ti lo ti zong kan hngalh i cu lio caan ah Pathian bia hawikomhnak kan neih khawhmi hna hi a sunglawi ngaimi a si. Thawngṭha Johan kan lim hnuah nizan ah khan cakuat Johan cawnhram kan van thawk i dal hnih caang 11 tiang kan kal manh i nizan ah kan ngaih bantuk khan hi cakuat Johan zong hi cawnpiaknak manlo Khrihfabu ral ngan bik Khrihfabu biatak tein a hrawktu cawnpiaknak hmaanlo kong kha Johan cakuat zong nih hin a ṭial chan le aa tinhmi a si i hi lio caan i cawnpiaknak hmaanlo cu a min ah Gnostic an ti i cucu Greek mifim pawl hna nih an fimnak hmangin thil an tuak i an fimnak hmangin Pathian an kawl i kan hmuh tiah an ruahmi cu Gnostic hna nih Pathian timi hi a bik takin phu hnih ah an ṭhen i a sining taktak ahcun Greek hna nih hin milem Pathian hi thong 33 reng lo an nei ti si a tam taktak. Asinain cu lakah cun phu hnih ah an ṭhen i cucu khuamui Pathian le khuaceu Pathian tiah an rak ṭhen i cu khuamui Pathian nih cun kan hmuh theih khawhmi le kan theih khawhmi le kan tongh khawhmi thil vialte hi a ser i cucu a ṭhami a um lo. Khuaceu Pathian nih a sermi tu cu hmuh khawh lomi kan chungah thlarau hi a si. Kan chung i thlarau hi hmuh khawh lomi khuaceu Pathian sermi a si i mah te lawng kha a ṭha i a dang vialte kan taksa vialte hmuh khawhmi tongh khawhmi cu a ṭhami pakhat hmanh um lo. Khuamui Pathian in a chuakmi si ti kha an zumhnak a si i Cu nih cun Khrihfa biaknak kha fakpi in a ralchanh cang. Zeicahtiah Khrihfa nih kan zumhmi Khrih timi cu an mit in an rak hmuh i an hna in an rak theih i an kut bak in an rak tonghmi a si caah khan cu Greek fimnak cawnpiaknak nih cun Khrihfa zumhnak hrampi kan bunhnak Jesuh Khrih hi fak tuk in a ralchan i Jesuh hi minung menmen a si i khuamui Pathian sermi hmuh khawhmi le theih khawhmi le tongh khawhmi si caah amah cu Pathian tak a si lo i biak awk zongah a tlak lomi si timi kha Greek nih an chim tikah cucu Johan nih ee Khrihfa hna kan zumhnak hrampi pei Greek fimnak nih hin a ralchanh ko hi ti kha a hngalh tikah cucaah cun Khrihfa hna kha mah cu cawnpiaknak hmaan lo chung i an him khawh nakhnga ding caah hi cakuat hi a rak ṭialmi a si ti kha Nizan ah a hramthawknak a biahmaiṭhi le cun a biahram dawmhnak bak zong kha kan zoh cang i a biahram dawmhnak kha zeitik hmanh ah kan philh lo dingmi cu cakuat Johan hi biahmaiṭhi zong a nei lo. A careltu hna, zumtu hna ca a kuatmi a si nain kha zumtu hna kuttlaihnak le biakchawnhnak zongah Baibal a hram pakhat hmanh a bunh lo i a hram thawk bakin aa tinhmi a tlangtar ah a lut colh i Greek fimnak kha a el colh. Cucaah cun a hramthawk tein a rak ummi nunnak bia kha kan hna nih a rak theih, kan mit nih a rak hmuh, kan kut hrimhrim nih a rak tongh. Cucu Jesuh Khrih kha a si. Cucaah cun kha kan theihmi le kan hmuhmi le kan tonghmi Jesuh kha Pathian taktak a si i khuamui Pathian sermi a si hrimhrim lo ti kha hi cakuat Johan nih in fel tein hmuhsak a timhmi si ti hi kan theih a herh tuk i cuticun zan kha dal hnih caang 11 tiang kan hun phan i Tuzing hi caang 12 in relhram kan thawk lai i caang 12 le 14 karlak ah khan kei ka Baibal nih cun tlangtar pakhat a nei. Lai Baibal thiang khan tlangtar um maw a bor? Ai um lo. Nunnak nawlbia thar timi tlangtar kha chihmi si. Nawlbia thar timi tlangtar kha aa hrawm rih tinak si. Kei ka Baibal caah cun tlangtar thar 12 in 14 karlak ah khan a um. Cu kei tlangtar cu zeidah a si tiah cun thlarau lei i an dirhmun ti a si. Johan cakuat a rak reltu hna, lamkaltu chan zumtu hna, kha hna kha thlarau lei an dirhmun kha cakuat ṭialtu Johan nih hin a van langhter i cucu zaangfahnak tein Amor nih a kan relpiak lai i 12 in 14 tiang kha van rel ta law. Ka dawt len hna, nan sualnak cu Khrih min ruangah ngaihthiam nan si caah hi ca hi kan kuat hna. Pale hna a hramthawk te i a ummi kha nan hngalh caah nan sinah hi ca hi ka ṭial. Tlangval hna, nannih nih miṭhalo pa kha nan tei caah hi ca hi kan kuat hna. Ka dawt len hna, Pa kha nan hngalh caah hi ca hi kan kuat hna. Pale hna, a hramthawk tein a ummi kha nan hngalh caah kan kuat hna. Tlangval hna nan ṭhawn caah kan kuat hna. Pathian bia cu nan chungah a um i miṭhalo pa kha nan tei cang. Hika zawn ah hin a biapi bikmi biafang cu zeidah a si tiah cun nan hngalh caah ti hi si. Khrihfa kan zumhnak hi hngalhfian lomi zumhnak a si hrimhrim lo. Fiang te i hngalh a si. Zeicahtiah cun zumhnak timi hi Baibal ah a hrilhfiahnak hmunkhat ah a um i cucu zeidah a si, khuazeidah um tiah cun Hebru cakuat dal 11 caang khatnak ah khan zumhnak cu zeidah a si timi hrilhfiahnak kha a um i cucu ka van rel ta lai i Lai Baibal Thiang nih hin kha kong kha a ṭial ning a phun a dang tuk i cucaah cun keimah nih ka lehmi Baibal ca New King James Version i hrambunhnak ka lehmi hi ka rel colh ko lai i zumhnak hi ruahchanmi thil a um taktak tiah hngalhnak, hmuh lomi thil hmuh fiannak a si. Zumhnak a hrilhfiah ning cu pahnih a si. Zeidah a si? Kan i ruahchanmi thil a taktak in a um ti hngalhnak. Kan hmuh lomi thil hmuh fiannak. Ruat hmanh u. Hmuh lomi hmuh fian cu zeidah a si? Cun kan i ruahchanmi thil a um bak ti hngalhnak kha zumhnak a si. Cucaah cun zumh timi hi a sullam cu fiang te i hngalh tinak a si. Paul nih Timote sin i cakuat a ṭialmi ah khan ka zumhmi cu ka hngalh ti bak in a ṭial i khakha Baibal kha Mirang caah I know whom I have believed ti a si. Ka zumhmi ka hngal. Cucaah cun zumh timi cu fiang tein hngalh a si. Cucaah cun hi Johan cakuat dal nih caang 12 in caang 14 karlak ah Johan nih zumtu hna an dirhmun a van chimnak ah hin nau le hna amah min in nan sualnak kha ngaihthiam a si caah hihi nan sinah ka ṭial. Nizan zing i kan zoh cang kha. Kan sualnak hi ngaihthiam kan sinak cu Jesuh Khrih thawng lawng lawng in a si ti kha kan hmu i Jesuh cu kan caah sual ngaihthiamnak a si i cu Jesuh Khrih thawngin zumtu cu a sualnak kha ngaihthiam a si. Mah khakha an hngalh caah a si. Caang 13nak ah pale hna nan sinah ka ṭial chan cu a hramthawk in a ummi kha nan hngalh caah a si kha. A hramthawk in a ummi cu dah si? Jesuh Khrih bia timi kha si. Cu bia a hramthawk a rak ummi cu tisa aa cang aho Jesuh si. Mah kha ka nan hngalh caah cucaah cun zumtu cu a hngal fiangtu tinak si. Zumtu nih a zumhmi hi fiang tein a hngal. Tlangval hna, nan sinah ka ṭial chan cu misual kha nan tei caah a si. Hika ah hin misual a timi hi ahodah si ti ahcun a chim duh taktakmi cu khuachia Satan tinak a si. Mah kha kan an tei cang. Zeinak kan tei khawh? Jesuh Khrih teinak kha kan i hrawm caah kha kan teimi si. Cucaah cun tlangval hna, misual nan tei caah hi ka ṭial. A van chek dong ngakchia hna a van ti ṭhan. Nan sinah ka ṭial chan cu pa kha nan hngalh caah a si. Hi Johan cakuat ah hin fiang tein kan hmuhmi cu pa le fapa an i pehtlaihnak a si. Thawngṭha Johan zong kan cawn cang kha mu philh hrimhrim lo. Thawngṭha Johan ah Jesuh nih atu le atu a nolhmi cu zei? Ka pa le kei cu pumkhat kan si. Ka pa chungah ka um i ka chung zongah pa a um. Ka pa nih zeitikhmanh ah a ka kaltak bal lo i ka sinah a um zungzal. Nan sinah ka chimmi bia zong hi Pa nih a ka chimh ning tein ka tuah. Ka pa nih tuah seh a timi lawng hin nan sinah ka tuah. Cucaah cun Thawngṭha Johan ah pa le fa pehtlaihnak tein kan cawn cang bantukin atu cakuat Johan zongah hin cu kong cu atu le tu a ra ṭhan lai. Atu kan cawnmi zongah hika ah ngakchia hna nan sinah ka ṭial chan cu pa kha nan hngalh caah a si. Cucaah fiang tein nan hngalh. Khrihfa kan zumhnak hi fiang lo huaha a si hrimhrim lo. Zawndamh thil zong a si fawn lo. Fiang te i kan hngalhmi kan zumh i kan zumh hnu fiang tein kan hngalh. Fiang le fel tein kan zumh hngami kong hi kan hna nih a theih. Zeicah Baibal nih a kan chimh? Baibal nih fiang tein a kan chimhmi kha kan hna nih kan theih i kan hun zumh tikah hin kan nunnak nih kan zumhmi kha fiang tein a hngalh. Cucu a biapi taktakmi a si ti kha hika ah kan hmuh i le cuticun Pale hna, a hramthawk in nan sinah a um peng mi kha nan hngalh caah nan sinah ka ṭial. Tlangval hna, nan ṭhawng i Pathian kha nanmah ah a hmun i misual pa kha nan tei caah nan sinah ka ṭialmi a si. Cucaah cun Johan nih hin atu i nan sin i ka ṭialmi hi nan hngalh lomi hngalhter tim in ka ṭialmi si lo, nan rak hngalh ciami kha fiang tein ka theih caah nan sinah ka ṭial i cucaah cun zumtu sinah cakuat a ṭial tikah Johan nih an theih lomi an hngalh lomi hngalhter kha a tim hrimhrim lo i nan theih fiang tein nan hngalh cucu a biapi ngaingai kan hmuhmi si. Le atu cu caang 15 khan caang 17 ah khan kei ka Baibal ah tlangtar dang a um i cucu vawlei daw hlah u timi a si caah zaangfahnak tein 15 16 17 kha van kan rel piak ta rih law a bor nih. Vawlei hi siseh, a chung thilri hi si hna seh, tlaihchan hna hlah u. Vawlei hi nan tlaihchan ahcun Pathian dawtnak kha nan chungah a um lo. Vawlei ta a simi thil paohpaoh, pumsa duhnak te hna, mi nih zoh an duhmi thil hna, mi nih porhlawtnak ah an hmanmi thil te hna hi Pa sinin a rami an si lo, vawlei in a rami lawngte an si dih. Vawlei le a chung i a ummi thil minung nih an duhmi hna hi an lo cuahmah cang, sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi cu zungzal in an nung. Hmm. A ṭha taktak kan i lawm. Thawngṭha bia Johan le Mah hi cakuat Johan ah kan hmuhmi biafang chinchiah awk a tlakmi pakhat cu vawlei timi biafang a si. Johan kan cawn lio ah ka chim cang kha. Mirang pawl nih hin Baibal lakah hin Biakam Hlun ah a ṭha khun tiah an thimmi cu Salm 23nak a si kan ti cang kha. A min hmanh ah sui in ṭamhmi dal Golden Chapter ti si. Biakam Thar ah a ṭha khun ko ti an thimmi cu Johan dal thum caang 16 kha si. Sui in ṭamhmi caang. Mirang nih Golden Verses an ti i mah kha sui in ṭamhmi caang an timi Johan dal thum caang 16 ah Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun kha a pek timi kha kha vawlei kha zei vawlei tiah cun a tangah amah a zummi paoh cu thi loin zungzal nunnak an ngei lai a ti caah vawlei a rak timi kha kan lamhmi vawlei hi si lo. Thingte hna an kheuhnak le hram an thlaknak vawlei hi a si lo. Cucu kan theih lo a si ahcun Baibal biafang hmanmi kan hngalh lo si ahcun mu aa tinh lo ning hna hin kan kalpi sual lai phan um ngai. Ka chim cang kha. TABC GS pa cu Dawn khua ah a rak tlawng i zarhpi ni zing ah Dawn khua Baptist biakinn chungah Johan dal thum caang 16 hi ai thim ciammam i a rel i Pathian nih vawlei a dawt hringhran i a fapa ngei cun a pek a ti hi teh. Cucaah Pathian nih vawlei hi a dawt caah kannih zong nih vawlei hi kan dawt awk si ko. Cucaah vawlei hi kan dawt lai, kan remh lai, kan ser lai tiah TABC GS pa nih cun a chim ai. Khakha dawh nih ka rak um lo lio caan a si, khual ah ka rak um lio caan a si. Ka tlun tikah an ka chimh i cuticun TABC GS pa nih vawlei hi daw a kan ti i zeicah Pathian nih vawlei a dawt a ti hi teh a ti. Cu tikah kei nih ka timi ziah bia hna nan hal lo maw pumh khawh ah bia hna nan hal lo maw? A tangah pei amah a zummi paoh cu thi loin zungzal nunnak an ngei lai a ti hi. Pathian nih vawlei a dawt a timi vawlei hi kan lamhmi vawlei si sehlaw vawlei nih maw zungzal nunnak a neih lai? Zungzal nunnak a ngeitu ding cu ahodah a si? Kanmah minung hi kan si. Cucaah cun Baibal nih a hmanmi biafang a sullam hngal loin kan chim sawsawh tikah lampial a fawi tawn i TABC GS pa zong nih cun Baibal nih aa tinh lo ning bak khan a chim cang. Pathian nih vawlei a dawt hringhran i fapa ngeihchun a pek a timi vawlei hi kan ke nih a lamhmi vawlei hi a si lo i vawlei a lamtu minung hi a si ti hi za za kan theih a herh ngai mi si. Cucaah thawng thawngṭha bia Johan ah siseh atu i Johan cakuat ah siseh vawlei tiah a hmanmi biafang hi zei set dah a si timi zong kan theih a herh i cu theihnak ah a kan bawmtu bik cu hika ah kan relmi Baibal ah khan si. Vawlei hi daw hlah u law vawlei ah a ummi thil zong hi daw hlah u. Mi zeipaoh nih vawlei hi a dawt ahcun Pa dawtnak kha amah ah a um lo. Cucu caang 15. Caang 16 ah zeidah a chim? Zeitintiah vawlei ah a ummi vialte thisa duhnak le mit duhnak le uanthlarnak nun hna hi Pa in a chuakmi an si lo a ti cang kha. Vawlei ah a ummi pakhatnak thisa duhnak, pahnihnak ah mit duhnak. Hi mit duhnak ti bak a si. Mizo Bible hi a fiang ngaingai i Mizo Bible ahcun tisa caak na te, mit caak na te, mit caak timi cu mit nih duh zoh duh ngai mi a neihmi tuchan ahcun hi Facebook hna kan kau kan phone hna ah zoh kan duh tukmi hna kha kan kau kan zoh kha kha ai tel cu hika Bible han ai tel bak cu hi mit duhnak cu mah ka si cu lawng si loin zei Hi vawleicung i kan nun chung i i uanthlarnak nun kha kei ka lehmi ah uanthlarnak nun hna hi pa in a chuakmi an si lo. Cucaah hika vawlei a timi zong hi kan lammi vawlei taktak hi si loin Mirang nih worldly system Minung kan pumsa duhnak i kan ruahmi thil vialte kha vawlei tiah hika ah a timi si. Mah kha daw hrimhrim hlah u. Kan pumsa duhnak te hna, kan mit duhnak te hna, i uanthlarnak nun te hna, porhlawt nun te hna i daw hrimhrim hlah u zumtu nih. Kha kha zumtu nih kan i telh moih awk a si lo ti kha hika fek te a chimmi cu a si. Vawlei hi a duhnak he a lo cuahmah cang. Pathian duhnak a tuahtu cu zungzal in a hmun lai. Cucaah cun a lo cuahmahmi vawlei hi tlaihchan hlah u law daw hlah u law Pathian duhnak tu tuah. Zeidah Pathian duhnak cu si? Pathian nih a duh bikmi cu zei? Vawlei caah a thlahmi a Fapa Jesuh Khrih zumh i cu Jesuh Khrih nih nawl a kan pekmi nawlpek thar pakhat le pakhat vanlei in a rami dawtnak i kan i dawt hi Pathian nih a duh bik mi cu a si. Cucu hika zawn ah zumtu kha Johan nih thazaang a thar in a pekmi hna cu si ti kan theih a herh ngaingai. Kan ca zong a si. Atu cu caang 18 in kan van kal lai caang 20 le caang thumnak ah khan hika zawn ah hin kei ka Baibal a tlang a tarmi cu caan hmanung hlennak tiah a ti. Abor Lai Baibal thiang a tlang tarnak nei maw? Khrih ral. Khrih ral timi na tar, Antichrist timi si i Antichrist timi Khrih ral timi kha caan hmanung hlennak cu Khrih ral a rak chuahnak a si. Atu van rel lai i caang 18 in 23 tiang kha van rel cang lai. Ka dawtmi ka fale hna, caan donghnak cu atu hi a si. Khrih ral kha a ra lio tiah nan theih i atu ah hin Khrih ral tampi an hung chuak cang. Cucaah cun caan donghnak cu atu hi a si cang ti kha kan hngalh. Hi hna hi kan bu chungmi ngaingai an rak si bal lo. Cucaah an kan chuahtak cu a si. Kan bu chungmi ngaingai kha rak si hna sehlaw cu kan sinah hin an um peng ko hnga. Annih cu pakhat hmanh kan bu chungmi ngaingai an rak si lo ti kha a fian nakhnga annih nih khan a kan chuahtak. Sihmanhsehlaw nannih cu Khrih nih Thiang Thlarau kha an toih hna caah nan dihlak in biatak kha nan hngalh. Cucaah nan sin i ca ka ṭial hi biatak kha nan hngalh lo caah si loin biatak kha nan hngalh ca le biatak chungin lihbia a chuah bal lo ca tu ah khan a si. A si ahcun aho cu dah lihchimpa cu a si kun? Jesuh cu Khrih a si lo, a titu kha a si. Hi pa hi Khrih ral cu a si. Pa he Fapa he a hlawt hna. Fapa a hlawmi nih cun Pa zong kha an hlawt. Fapa a cohlangmi nih cun Pa zong kha an cohlan. A ṭha, kan i lawm ngai. Hika zawn ah hin Khrih ralchanhtu cu ahodah a si? Timi kha tein a ṭial. Khrih ralchanhtu. Johan nih hin a thinlung ah a um hmasami pakhat cu Khrih ralchanhtu cu Judah mi an si. Judah mi nih khan Khrih kha an ralchanh caah vailam ah an rak tah. A hnu ah Khrih a zumtu zong kha an ralchanh Judah mi hna nih. Cucaah cun Thawngṭha Johan kan cawn lio i Jesuh nih a rak chimmi kha Nanmah an thattu hna nih Pathian caah thil ṭha ka tuah tiah an i ruah caan kha a phan lai a timi kha a rak hmaan bak. Keimah zong an ka huat i an ka ralchanh ahcun zeicahdah nannih zong an in ralchanh hna lai lo? Cucaah cun Khrih ralchanhtu hi a hmasa ahcun hodah a si? Judah mi kha an si. Khrih sullam cu zei? Laiholh in a sining te hi biaknak holh i kan hman ahcun chiti thuh, sathau thuhmi tinak si. Cun zatlang holh kan hman a si ahcun khaukhih, khaukhihmi tinak si. Khrih ti cu sathau thuhmi, khaukhihmi a si. Aho nih dah khaukhih kha ruat hmanh u. Khaukhih biafang a um paohpaoh ahcun thil pahnih thil pahnih um a um lai ti kha chin. A khaukhihtu le a khaukhihmi. Cu khaukhih asilole chiti thuh timi um paoh ahcun mi pahnih kha a loh theih loin um lai. Zeicah? Chiti a thuhtu le chiti a thuhmi, chiti thuhtu, chiti thuhmi. Samuel nih khan a chiti dur kha a on i Jesse fapa a simi David lu ah cu chiti cu a toih i a thuh. Chiti thuhtu cu Samuel, chiti a thuhmi cu David. Cucu thil umtuning, a bia umtuning ti zong hi fel le fiang tein kan theih ta hi a herh taktak i. Cu ruangah cun Khrih ti cu chiti thuhmi a si i chiti a thuhtu cu dah a si? Pa Pathian kha. Pa kha chiti thuhtu a si, chiti a thuhmi cu a fapa Jesuh kha si. Cucaah cun Jesuh timi kha Pa nih chiti a thuhmi a si. Cucu Judah mi nih an zumh lo caah an ralchanh. Cucaah Khrih ralchantu hmasa cu Judah mi an si. Asinain a hnu ah aho nih dah ralchanh ṭhan? Atu i kan cawn liomi hi zeitik hmanh ah philh lo. A hnu ah a van ralchanh ṭhantu cu Greek mifim mi hna kha an si. Greek philosopher pawl kha. Kha hna nih khan Jesuh cu an ralchanh ṭhan. Zeicah? Jesuh hi Khrih a si lo. A sullam cu zei? Pa Pathian nih chiti a thuhmi a si lo. Zeicah? Hmuh khawhmi le theih khawhmi le tongh khawhmi pei si cu, cucu khuamui Pathian sermi pei si cu. Ti kha Greek mi hna nih Khrih kha an ralchanh ṭhan. Cucaah Khrih ralchanhtu a pahnihnak cu Greek mifim mi si. Ani na kan chan ah teh tha den ruat atu kan chan ah teh Khrih ralchanhtu liberal pawl hi an si. Tha den ruat liberal pawl hi Khrih ralchanhtu bak an si. Cu ruangah pei liberal pawl nih Baibal an lehmi ah zeidah a um kan ti ahcun Jesuh ngaknu thianghrin a sinak kha an zum ti lo i cucaah Isaiah dal sarih caang 14 nak i ngai hmanh ngaknu thiang nih fa a pawi lai i fapa hrin lai a min ah Immanuel an sak lai timi kha kan Lai Baibal thiang ah ngaknu thiang a ti duh lo zei ti a hmaisa bik a chuakmi khan kan Lai Baibal thiang le ṭialmi cu fa a pawi liomi nu pakhat a um a ti. A hnu ah an van remmi ah a hmanung bik an remmi cun Lai Baibal thiang zei ti kha zaangfahnak te na van rel ta lai maw rel ta zong ko ṭha ko te Baibal um ko i Isaiah dal sarih cang 14 nak van rel hmanh. Tang 14nak maw? Atu cu Bawipa hrimhrim nih hmelchunhnak an pek lai. Ngaknu pakhat a um i a fapa a hrin lai i a min ah Immanuel sak si lai. Ha zo man u, ngaknu pakhat a um a ti cang kha mu. A hmaisa bik lai Bible cu a chuakmi ahcun fa a pawi liomi nu pakhat a um tiah a ti. Atu cu ngaknu pakhat a um a ti i fa a pawi lai ti zong a chim ti lo, fapa hrin lai ti. Ngaknu sawsawh minung nih fa a hrinmi sawsawh a chia cang. Zei ruangah kan Lai Bible thiang hi mu an lehnak Mirang Bible Good News Bible hi liberal pawl nih an sermi Bible an lehmi Bible. Cunih cun Jesuh hi ngaknu thiang i a hrinmi sinah an zum lo. Cu ruangah cun atu i kei ka lehmi Bible ah cun zeidah a si? Ka lehmi Bible ah cun Jehovah hrimhrim nih hmelchunhnak an pek lai. Ngai hmanh u, ngaknu thiang pakhat a um i fa a pawi lai i fapa a hrin lai ah a min ah Immanuel an sak lai. Ngaknu thiang timi kha kha thiang timi biafang kha Lai Baibal ah cun um ti lo. Ngaknu pakhat a um ti sawsawh ṭial cang. Khakha atu chan ah ahodah Khrih ralchanhtu an si kan ti ahcun liberal pawl bak hi Khrih ralchanhtu an si. Khrih hi Pathian nih a khaukhihmi chiti a thuhmi a si ti kha an zum ti lo. Cucu a poi taktakmi si. Kha chinchin mu kan cawnmi hi. Johan nih ca a rak ṭial lio ah hin Khrih ralchanhtu phun hnih an rak um. A phunkhatnak cu Pathian miphun Judah mi nih an rak ralchanh. Jesuh cu Pa Pathian nih chiti a thuhmi Messiah a si lo ee an ti. A hnu ah Johan nih cakuat a ṭial lio AD 90 ah Greek mifim mi hna nih khan Jesuh cu hmuh khawhmi le theih khawhmi tongh khawhmi a si caah khuamui Pathian sermi si. Pathian taktak nih a sermi si lo, a khaukhimi zong a si lo eh. Cucaah cun chiti thuhmi a si lo tiah an ti. Cu kong cu atu i kan van relmi si i cucaah cun ṭha tein kan ruah a hau. Cang 20 le cang hnihnak te keimah a rit lehmi Baibal ka van rel lai mu rak ngai hmanh u. Jesuh hi Khrih a sinak a hlawtu hlei in lihchimmi an um hlei hnga maw? Lihchim a ti bak ko cu mu. Jesuh hi Khrih a sinak a hlawtu kha aho nih dah hlawt? Judah mi nih an rak hlawt hmasa. A hnu aho nih dah hlawt ṭhan? Greek mifim mi hna Gnostic pawl nih an hlawt ṭhan. Nihin ah teh aho nih dah hlawt? Liberal pawl nih an hlawt. Liberal hi bu an si lo mu. Nan theih dingmi cu. Asinain philh hlah u. Kannih Laimi lakah hin Baptist ah liberal an tam bik lai. Zeicah? An tamnak a chan cu Bible sianginn an kainak kha liberal sianginn a si caah a si. Hna nih khan Jesuh hi Khrih a sinak an cu ruangah zohhmanh u Europe ram vialte le Europe ram vialte le America ram vialte i atu ah Khrihfa a tangmi um lo i an rawk cikceknak hi liberal ruang a si. Biakinn tampi a lawnnak hi liberal ruang a si. Jesuh ralchanhtu hna ruang a si. Khakha philh hrim hrim lo. Cucaah cun Khrih a ralchanhtu cu ahodah a si? Ti cu Jesuh i Khrih a sinak a hlawtu le lihchimmi an um hlei hnga maw? A van pehmi zei? Pa le fa a hlawtu hi Khrih ralchanhtu cu a si ti bak ko. Pa le fa a hlawtu. Ha tein ruat hmanh. Hi zong hi mu oneness doctrine zong hi fak tuk in mah hin a ralchan. Zeicah? Oneness kan timi UPC zong nih pa le fa an hlawt cu te. Pa um lo an ti bak ko tu zong in UPC in pa a dang te na um lo. Jesuh kha pa si ko an. kha pa an hlawt bak. Cucaah hika zawn ah zei si? Khrih ralchanhtu timi cu pa le fa a hlawtu hi Khrih ralchanhtu cu an si. Fapa a hlawtu nih pa zong a ngei hlei lo i fapa a cohlangtu nih cun pa zong kha a ngei. Cu ruangah cun hi tuzing kan cawnmi hi ṭha tein theih a hau i Jesuh hi Khrih a sinak, Messiah a sinak, sathau thuhmi a sinak a hlawtu cu pakhatnak ah Judah mi, pahnihnak ah Greek mifim mi Gnostic pawl, a pathumnak ah nihin ni ahcun liberal pawl. Cun hika kan hmuhmi pa le fa a hlawtu hna hi Khrih ralchanhtu an si ti. Pa dang te na um lo timi zong hi Khrih a hlawtu Khrih ralchanhtu an cang timi zong hi kan theih a herh takmi si. Hi Baibal cacang hna hi chinchiah tlak an si. Kha caang 20 le caang li in caang 20 le caang sarih tiang kha kan van zoh lai i Cucaah kan rel piak law 24 24 27 tiang. Cucaah a hramthawk tein nan theihmi bia kha nan lung chungah i cinken u. A hramthawk tein nan theihmi bia kha nan lung chungah nan i cinken ahcun Fapa le Pa he i pehtlaihnak in nan nung zungzal lai. Cun cucu Khrih hrimhrim nih kan pek hna lai tiah bia a kan kammi kha a si. Zungzal nunnak cu nanmah hlen an zuammi hna kong hi kan chimh hna. Sihmanhsehlaw nannih cu Khrih nih a thlarau kha an toih cang hna. A thlarau nan chung i a um paoh ahcun ahohmanh cawnpiaktu nan herh hnga lo. Zeicahtiah a thlarau nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna i an cawnpiakmi hna cu biatak a simi kha a si, a hmaan lomi a si lo. Cucaah thlarau cawnpiaknak kha zul u law Khrih chungah cun um camcin ko u. A ṭha tuk kan i lawm taktak. A chunglei ah khan caang 19 kha kan van kaltakmi kha 19 le 20 kha van kir hnawh ṭhan si law annih cu kanmah mi taktak an si lo caah an kan chuahtak. Zeitintiah kanmah mi taktak si hna sehlaw kan sinah an um peng ko hnga. Asinain kanmah mi taktak an si lo ti kha a fiannak caah an kan chuahtak. Asinain nannih cu mithiang mi nih chiti thuhnak kha nan ngeih caah nan hngalh. Hika Johan nih kanmah mi an si lo caah an kan chuahtak a timi hi mu. Greek mifim mi hna Gnostic pawl nih an cawnpiakmi kha a si tak rua tiah an ruah i Khrihfa zumhnak kha an chuahtak. Kha Johan nih kanmah mi taktak an si lo caah pei an chuak ko cu. Kha hna pawl kha lungfahnak a hmang lo. Kanmah mi taktak an si lo. Kanmah mi taktak sin ah sel an chuak nemmam lai lo. Kan sin an um peng ko lai. Cucu hau. Cucu mi zei? Jesuh hi Khrih a si ti a zumtu taktak nih cun Greek cawnpiaknak kha zeitik hmanh an cohlang kho lai lo. Greek cawnpiaknak a cohlangtu paoh cu Jesuh hi Khrih a si ti a zum lotu kan si. Cu tak kanmah mi taktak kan si lo. A van timi kha a si i cucu atu i caang 20 le caang linak in chim a van peh ṭhanmi cu cucaah a ram thawk in nan theihmi kha nanmah ah a hmun hmunter u. A hram thawk in nan theihmi kha nanmah ah a hmunh ahcun nannih zong fapa le pa ah nan hmun lai. Cucu zei? A ram thawk in an rak theihmi cu zei? Thawngṭha bia Johan dal khat caang khat ah zeidah kan hmuh kha? A hramthawk ah bia um. Bia cu Pathian sin a um. Bia cu Pathian a si. Cucu kan tisa aa cang i kan lakah khua sa. Cucu a hramthawk i an rak theihmi cu si. Cucaah cun Jesuh hi Khrih a sinak cu vawlei hi ser a si hlan ah a rak um cang. Amah cu Pathian a si. Ti bak ko. A ram thok ah bia um, bia cu Pathian sin a um, bia cu Pathian a si. Khakha a ram tuk in an theihmi kha si. Cuka ah nan hmun a si ahcun Jesuh hi Khrih a si ti zeitin nan hlawt khawh lai? Cucaah cun Jesuh Khrih a si a hlawtu hna cu a hramthawk tein an theihmi a rak hmaan lo caah a si. Atu ah Greek fim mifim mi hna cawnpiaknak, Gnostic cawnpiaknak kha ai mer i a kan chuahtaktu hi a hramthawk tein an rak kan rak theimi a rak hngalfiang lotu an si. Hngalfiang hna sal an kan chuahtak nemmam lai lo. Cucaah cun a hramthawk tein nan theihmi kha Pa le Fapa an i pehtlaihnak, zungzal i aa pehtlaimi an sinak nannih cu nan hngalh a si ahcun zeitik hmanh ah nan suak lai lo. Hi biakam hi amah sinin kan hmuhmi a si. Cucu zei? Zungzal nunnak pei a kan kamh cu. Cucaah cun zungzal nunnak a kan kamhtu pa, cu pa nih cun fapa kan pek. Cu a fapa kan pekmi kan zumh ahcun zungzal in nan nung lai tiah bia pe kan kamh kha. Cu a kan kamhtu cu nannih cu nan hngalh. Asinain amah sinin nan comi chiti thuhnak hi chiti thuhnak timi hi Thiang Thlarau kha si. Laiholh ah Thiang Thlarau, Thlarau ti a chimmi kha si. Nan chungah a hmun i mi zei cawnpiak hmanh kha nan herh lo. A sullam cu Thiang Thlarau nih hin zumtu kan nunnak hi a kan cawnpiak tikah Thiang Thlarau cu mi sinak a ngeimi si. Thawngṭha Johan kan cawn cang kha mu. Jesuh nih Thiang Thlarau a rat tikah zeidah a tuah lai ti? Biatak vialte chungah an luhpi hna lai i amah nih an cawnpiak hna lai i nan sin i ka chimmi bia vialte kha nan lung an pemh dih hna lai. Cu Thiang Thlarau lungpemhtu le cawnpiaktu cu nan neih caah nannih cu midang cawnpiak zong nan hau lo. Thiang Thlarau pe nan ngeih ko kha ti hika ah fel tein a chim tikah nihin ni zong ah hin mu zumtu lakah Thiang Thlarau cawnpiaktu a ngei lomi hi cu Bible biatak hi pemh khawh a si lo. Tha tein ruat u. Nihin ah Thiang Thlarau cawnpiaktu na ngei lo ahcun mu Bible biatak hi na pemh zeitik hmanh ah na nunnak na pemh kho lai. Thiang Thlarau zong lawng a kan pemhter si. Cang 20 le cang riat le 29 kha zaangfahnak tein van kan rel piak rih seh law. A si, ka fale hna, amah chungah cun um ko u. Nan um ahcun amah a hung langh tikah ralṭhatnak in nan khat lai i a rat ni ah khan ningzak, ningzak in i thuh nan herh lai lo. Khrih cu a ding ti kha nan hngalh. Cucaah a hmaanmi thil a tuahmi paoh cu Pathian fa an si ti kha nan hngalh awk a si. Oh, kan i lawm taktak. Hika zawn hin chinchiah awk a tlakmi pakhat cu amah ah hmun u. Amah timi cu aho? Jesuh Khrih cu ta. Pathian nih chiti a thuhmi pa Jesuh Khrih ah khan hmun ko u. Zeitik hmanh ah i hngirh hlah u, i thawn hlah u. Ṭhial khawh si hlah u. Amah ah hmun u. Hihi a hmanmi biafang hi hmun ti a si. Kei ka lehmi Bible atu ah hin nau le hna amah ah hmun ko u. Amah a timi cu Pathian nih a khaukhihmi pa asilole Pathian nih chiti a thuhmi pa. Hebrew holh ahcun Pathian nih a Messiah mi pa kha Pathian Messiah simi pa kha pa Messiah pa kha hngal u. Khakha khan hmun u. Cuticun amah a langh tikah amah a rak lang i a rat tikah a hmai ah ralṭha le ningzak loin nan um kho lai. Jesuh a rat tikah hin Jesuh hmaiah a ning a zak dingmi zong an um. A ralṭha lo dingmi zong an um. Cucaah Jesuh a rat tik i a hmaiah ralṭha te le ningzak lo bak i kan um khawhnak cu amah ah hmun u timi Jesuh Khrih ah kan nunnak hi hram kan bunh i amah ah kan hmunh hi a herh bik mi a si. Amah cu a ding ti kha nan hngalh caah dinnak a tuahtu cu amah hrin an si ti kha kan hngalh. Pathian hi dawtnak a si, cun dinnak a si, thiannak a si. Pathian zia pathum zeitik hmanh ah ai thleidang kho lomi cu dawtnak, dinnak, thiannak a si. Cu pathum lakah cun atu i a van hmanmi hi dinnak a si i amah cu a ding ti kha nan hngalh ahcun dinnak a tuahtu cu Pathian hrin an si. Kan nunnak nih hin dinnak hi a ṭanh a herh ngai. Atu kan Kawlram sining te hna cun mu dinnak ṭanh hi a fawi lo. Asinain Pathian fa kan si i Thiang Thlarau in hmelchunhmi kan si i Pathian biatak aa nunpimi kan si ahcun dinnak kha kan ṭanh. Zeitluk in dah a herh timi kha kan hmuh. Kha zeikhom an selaw dal thum hi zeimawzat cu van kal ta u sih law a ṭha hnga. Dal thum caang khatnak in caang thum tiang hi zaangfahnak tein van kan rel piak ta seh law. Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt hi ruat hmanh u. A kan dawtnak kha a ngan tuk caah Pathian fa tiah ti kan si. Pathian fa ti lawng hmanh si loin a si in kan si hrimhrim. Hi ruangah hin vawlei nih a kan hngalh lonak cu a si. Pathian zong kha a hngal lo. Ka dawtmi ka fale hna, atu hin kannih cu Pathian fa kan si cang. Asinain zei kan lawh lai cu a fiang rih lo. Sihmanhsehlaw Khrih a langh tikah amah Khrih bantuk cu kan si lai ti kha kan hngalh. Zeicahtiah a sining taktak tein kan hmuh lai. Khrih zohchih in cu ruahchannak a ngeimi paoh cu Khrih kha a thianhlim bantukin thianhlim tein a um ve. Oh, a ṭha tuk. Ngabur kan i lawm ngaingai. Hi Bible caang hi Khrihfa hlabu ah hin sak a tong ngaimi hla pakhat cu zeidah a si tiah cun ngai hmanh u Pathian dawtnak hi khuaruahhar ngai a si. Pathian fa ah misual hmanh hi a kan canter dah ngai. Ngai hmanh khuaruahhar dawtnak timi hla kha Lairam ah hin Laimi Khrihfa lakah ai sak a tong ngaimi hla a si. Cu hla cu atu i kan relmi kuatkhat Johan dal thum caang khat bak ah hram a bunhmi hla a si. Hla timi hi mu bia a si dih ko, a dihlak in bia a si dih. Asinain cu bia cu zeiruang ah hla ai can kan ti ahcun sak khawhmi in a aw an tuah ruang menmen ah a si. Cucaah cun hla hi bia an si dih caah Laimi phun lakah hin atu le tu ka chimmi bia pakhat cu Khrihfa hla cauk hlabu hlan ahcun ZBC an rak ti lengmang cu mu. ZBC ZBC ti atu tiang a timi tampi an um. Hi ZBC hla a si lo. Khrihfa hla cauk a si. Atu ahcun Khrihfa hla cauk zong an ti duh lo. Hlabu, Khrihfa hlabu tiah hmanung bik ah CSCC hna nih an ti. Khrihfa hlabu kan sak lengmang mi hi Mirang ta lehmi a si ti hi fiang tein hngalh a hau. Cu Mirang ta an lehmi cu zeitik caan hrawng ah dah Mirang nih cu hla cu an rak phuah kan ti ahcun ṭhanghnak nganpi a rak tlun lio ah a si. Cucu a min ah The Great Awakening an ti i Europe ram vialte le America tiang in cu ṭhanghnak nganpi cu a rak tlung i Cu ṭhanghnak a rak tlun lio ah Thiang Thlarau nih minu lungthin kha a ṭhangh tikah cun Pathian biatak kha an van pemh tikah hi hla vialte hi an rak sermi si. Cucaah cun ZBC kan rak ti, a hnuah Khrihfa hla cauk kan ti, hmanung bik ah Khrihfa hlabu kan timi chung i hlabia vialte hi Europe le America ram i revival nganpi, ṭhanghnak nganpi a tlun lio ah an rak phuahmi lawngte a si. Cucaah cun mu revival hla lawngte a si dih. Philh hrimhrim hlah u. Asinain a satu kanmah hi kan i hlau ti lo i ka chim tawnmi cu kan sakmi cu ṭhanghnak hla sinain a satu hi ai ṭhang ti lo i i hngilh buin kan sak i Cucaah kan hla cauk i a bia hna hi kan sakmi bia hna hi kan nunnak ah a pil ti lo. Cucaah cun ka chim lengmangmi cu atu zong ka chim ṭhan ko lai. Hla kan sak tikah hin kan aw cu leng ah a chuak bak. Aw cu leng ah chuah phung si. Asinain kan sakmi a hla bia kha kan chungah a pil lai. Chunglei ah a lut, kan aw chuak, a bia chunglei ah a lut. Kannih Laimi cu hla kan sak i kan aw a chuah rualrual in kan hlabia zong a chuak i kan hlabia nih kan chungah nu hmunhma an i tim. Cucu ai ṭhang lomi, thlarau lei ai hngilhmi hna hlasak ning a si. Ai hngilhmi hna nih hla an sak ahcun an hla aw a chuak pah in a bia zong a chuak lai i an chungah hmunhma a nei lai lo. A ngaingai ti ahcun mu, kan hla hi Khrihfa hlabu hi ṭhanghnak hla a si dih i cucu i ṭhang bu tein kan sak a si ahcun kan aw a chuak lai nain a hlabia kha kan chungah a pil tikah cun hi hlabia hna nih kan nunnak a cawm khawh bak. Cucu biapi tuk. Cucaah hika ah cakuat Johan pakhatnak dal thum hi Ngai hmanh u, Pa nih a kan dawtnak cu zeitluk in dah a ngan. Pathian fa tiah ti kan si. Cucaah vawlei nih an kan hngal lo, zeicahtiah amah kha an hngal lo. Ka dawt le na atu ah hin Pathian fa kan si. Zeidah kan si te lai ti cu a lang rih lo. Asinain amah a langh tikah amah bangin kan si lai ti kha kan hngalh. Amah cu a sining tein kan hmuh lai. A va ṭhat khawh ning cu mu. Cucaah cun hi hla an rak ser lio zongah ngai hmanh u Pathian dawtnak cu khuaruahhar ngai si. Pathian fa ah misual hmanh a kan canter dah ngai mu. A cang hnihnak kan ca thi a thlet ca khambawi he kan i ngai nai. Ka fa dawtmi hna tiah au a ṭang ah kan um lai. A donghnak hlah cang kha a si. Kan sunparnak zei bantuk dah si atu a lang rih lo. Khambawi lang ṭhan te tikah amah bang kan si lai. Cucu hika Bible hi a dihlak na si dih. Hika Bible hi bia hi hla ah an tuahmi si. Cucaah cun kan nunnak ai hlauh a si ahcun kha hla kan sak zongah khan hlabia kha kan chungah a pil lai. Cu tikah atu zi kan cawnmi hna hi zeitluk in a sunlawi timi kan nunnak hngalh ko. Vawleicung ah a hrin ṭhanmi vialte nih zeidah an hngalh? Aw, Pathian nih hin kei misual hi zeitluk in dah a rak ka dawt. Misual ka si ko nain a fa a rocotu ah a ka cohlan cang mu. Atu cu Pathian fa ka si cang. A rocotu ka si. Cucaah hrin ṭhan timi Mizo holh kan i hlan riangmang i pianthar timi cu zei? Tuzing ah Facebook ka van zoh i Laimi kan pa pakhat Dr. Hre Kio nih a phung chimmi kha a tlangtar kha ka van zoh amah cu ka ngai manh lo. Hrinsal timi ngaingai cu ziang a si timi kha a chim. Falam holh in. Hrinṭhan cu zeidah a si? Pathian fa a rocotu ka si cang. Ka thi tikah ka thlarau van ah a kai lai ti fiang te ai ngalmi rinṭhan cu si ko. A dang pi si lo. Pathian fa a rocotu ka si. Ka thi tikah ka thlarau hi van ah kai lai. Cucu keimah ka tuahsernak le ka dinnak ka felnak pakhat hmanh ai tel lo. A fapa Jesuh Khrih thawngin a si ti a hngalmi rinṭhan mi an si ko. Cucu hika ah a chimmi si. Hi a cang hnihnak mu ka dawt le hna atu in Pathian fa kan si zeidah kan si te lai ti cu a lang rih lo timi hi cheukhat nih cun hi Bible hi a ping in an kalpi. Zaangfahnak a bor cang hnihnak te ka van kan rel piak ta rih ne. Ka dawtmi ka fale hna, atu hin kannih cu Pathian fa kan si cang, asinain zei kan lawh lai cu a fiang rih lo. Sihmanhsehlaw Khrih a langh Cu vial tikah cu cu vial cu ko. Zei kan lawh lai cu a fiang rih lo timi kha Satan nih a hman i kan Laimi a kan hlennak Bible caang pakhat si. Cu zei? Atu in Pathian fa kan si zei kan lawh lai cu a fiang rih lo timi cu Zei? Van kan kai le kan kai lai lo bel cu a fiang rih lo tinak dah an hman. Kan khamnak hi a tlau kho i kan tlau kho mi si kan fiang rih lo. Khati tinak an hman. Cucu hi Bible nih a chimmi a si hrimhrim lo. Cucaah hi Bible nak i a fiang deuhmi pakhat cu atu i hla an phuahmi ah khan a cang donghnak bik ah zeidah a si? Kan sunparnak zei bantuk dah atu a lang rih lo. Hmailei i kan sunparnak ding tu khi a lang rih lo caah a fiang rih lo tinak si. Van kan kai lai le kai lai lo a fiang rih lo tinak a si hrimhrim lo. Cucaah cun hika i ka lehmi Baibal ah ka dawt le na atu i Pathian fa kan si. Zeidah kan si te lai ti tu cu langhter a si rih lo. Hmailei kan sunpar lainak van khualipi kan phak tikah hin zeitluk in sunparnak dah kan hmuh te lai ti khi a lang rih lo tinak si. Asinain amah a langh tikah a kan khamhtu Jesuh Khrih a langh tikah amah bang kan si lai ti kha kan hngalh a va ṭhat khawh ning cu. Amah a langh tik lawng lawngah amah Jesuh bantuk kan si te lai ti khi an hngalh i amah cu a sining tein kan hmuh lai. A va ṭhat khawh ning cu kan hmuh lai Jesuh hi. Ni nikhat ah Jesuh cu kan hmuh hrimhrim lai. A sining tein kan hmuh lai. Caang thumnak kha zaangfahnak tein van rel ṭhan rih sehlaw ngai tu sih. Khrih zohchih in cu ruahchannak a ngeimi paoh cu Khrih kha a thianhlim bantukin thianhlim tein a um ve. Aw, a ṭha tuk. Dal nih a donghnak ah khan amah cu a ding ti khan an hngalh caah dinnak a tuahtu cu amah hrin an si ti khan an hngalh a van ti i dal thum caang thum ah cun zeidah a chim ṭhan? Amah cungah cu bantuk ruahchannak a ngeimi nih amah a thian bangin aa thianter tawn. Dal nih caang donghnak ah dinnak, dal thum caang thum ah thiannak, cucu Pathian kokek veve an si i kan van cawng lengmang lai i dal linak ah kan hmuh te ding cu zei Pathian kokek dawtnak timi a ra te lai. Cucaah cun Pathian kokek kokek timi biafang hi Baibal ka lehmi zongah ka hman ngai. Zeicah atu chan ah Lairam ah kan hman tawnmi si. Kokek sullam taktak cu cawnchommi si loin i chuahpimi zia kha kokek cu si. Pathian kokek hi pathum a si i cucu dawtnak le dinnak le thiannak si. Cu kokek pathum lakah tu kan cawnmi han pahnih kan cawn cang i dal hnih cang donghnak ah dinnak Pathian kokek cu dinnak si. Pathian fa a simi nih cun dinnak a ṭan lai. Dinnak lam ah a zulh bak lai. Atu i kan hmuh ṭhanmi cu Pathian kokek cu thiannak si caah Jesuh hi a sining tein hmuh aa ruahchanmi cu Caang hnih a donghnak ah amah cu a sining tein kan hmuh lai. Cu ruahchannak a ngeimi paoh cu Jesuh hi a sining tein hmuh aa ruahchanmi paoh cu zeitindah um lai? Amah kan i ruahchanmi Jesuh a thian bantuk khan nifatin a nunnak ah a thiang lengmang lai, a thiang cuahmah lai. Mah hi kei zong nih ka nunnak nih a pemh tikah hin mu. Atu ah hin zulh ka timh bikmi cu thiannak lam a si. Ka mit nih ka hmuhmi hna nih ka khuaruahnak nih a thurter sual maw? Ka hna i ka theihmi bia hna nih ka khuaruahnak hna hi a thurter sual maw? Ka kut i ka tongmi thil hna nih hin ka pum hi a thurter sual maw? Thiannak cu ka lam ah ka hman a hau. Zeicah? Ka Pathian cu a thiangmi si. Cucaah kei a fa zong hi ka thian awk si. Cucu atu i kei zong hi ka kalpi cuahmah mi si. Cucaah cun nihin ah hin kan cawnmi Baibal hi a ṭha tuk i Jesuh hi na zulh taktak ahcun na nunnak nih dinnak a ṭanh lai i na nunnak nih thiannak a ṭanh lai. Mah hi a biapi taktakmi a si. Cucu tuzing kan cawnmi kan donghnak si ko sehlaw atu hi kan thawk bak khan suimilam pakhat kan kal cang caah kan ngol lai i Jesuh hmuh aa ruahchanmi na si lai ti ka zumh. Cucaah cun Jesuh i hmuh le ton naa ruahchan a si ahcun na hmuh hlan le na ton hlan ah na nunnak ah dinnak na ṭanh maw? Na nunnak nih thiannak a ṭanh taktak maw? Cucu tuzing ah na sinah bia zong kan hal duh i kei zong hi nangmah ca lawng kan hal lo. Ka nunnak nih hin dinnak hi a ṭanh lai i thiannak hi a ṭanh lai ti kei zong kalpimi si ve caah nang zong cu lam ah cun rak kal ve ti kha thar in kan cah duhmi hna a si. Pathian nih kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Amen. Pa ṭha tuk kan i lawm tuk hringhran. Tuzing cawnnak a ngaitu vialte zong nan cungah kan i lawm tuk. Thaizing lei caan zongah rak kan telpi ṭhan cio ding in kan in sawm ṭhan hna. Tu cu kan donghnak ah ka pa nih thla kan campiak lai i kan caan kan dihter te ko lai. Thla ka cam lai. Aw thianghlim a kan daw biktu Jehovah kan Pa. Tuzing ah na bia hawikomhnak kan neih khawhmi hi na zaangfahnak ruangah kan comi an si i kan i lawm tuk. Aw thiangmi ka Pa, na bia ah hmun kho dingin kan bawm hram ko. Leicung kan nun chungah hin na dinnak le na thiannak a ṭanhtu kan si i kan kalpi khawh nakhnga zong nangmah nih kan bawm hram. Thaizing lei zongah na bia hawikomhnak hi neih ṭhan lengmang kan tim. Kanmah ah hlawhtlinnak a um lo i na bia hawikomhnak kan neih ṭhan khawhnak cu nangmah kut chungah thil vialte um ti kan theih caah na kut chungah kan i chaan. Lam kan hruai law nangmah nih kan umpi rih ko. Sunparnak vialte tu na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Kha nan dihlak in chun ṭha mang ṭha u. Nan dam ṭha hna maw? Lungmali Ministry in nan kut kan in tlaih hna. Tuzing caan ṭha a kan pe ṭhantu Pathian min ka thangṭhat. Pa zong Pathian nih damnak pek, caan ṭha a kan pek ṭhan khawh caah ka pa cung zongah kan i lawm tuk. Cun Bible study live kan thlahmi zong hi like le share in na kan bawmh ṭhan cio nak lai kan in sawm ṭhan hna. Bible Cathiang ka van rel lai. Johan kuatkhat dal thum caang 18nak. Ka fale hna kan i dawtnak hi hmur le kaa lawng in a si awk a si lo, dawtnak taktak, thil tinak ah a langmi dawtnak in a si awk a si. Biathiang an relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu cu ka pa nih kan hramthawknak ah thla kan campiaknak caan si lai. Pathian sinah thla ka cam lai. Hallelujah, a thianghlim kan daw biktu Jehovah kan Pa, tuzing zongah hin na ṭhatnak na kan hmuhter ṭhan i vawleicung ka kip a ummi na dawtmi na fale cheukhat hna he nunnak bia i hrawm dingin caanṭha na kan pek caah hin kan i lawm tuk. Tuzing zongah kan sinah thar in nang um law, na bia a sining te i cawng i thei kho ding le nunpi kho ding in kan bawm hram ko. Sunparnak vialte tu na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Tucaan cu ka pa nih amah nih a ṭha remti ning in caan a lak colh ko lai. Tuzing zongah caanṭha kan hmuh i a sunglawi ngaingaimi a si. Kei hi ka khualtlawnnak hmun ah ka um peng rih i tuzing le thaizing lawng hi caan ka nei lai i kip khi cu Rangoon in Kale lei ah tlung ding ka si. Zingka te ah suimilam 6 le cheu ah Zankung in Kale ah a zuang ding kan si caah khan caan ka nei ti lai lo i cucaah cun tuzing caan le thaizing hi hi thawh Johan cakuat kan cawnnak ah caan kan neihmi a si rih lai i dam tein Hakha ka phak hnu tu ahcun pehzulh ṭhan zong kan i zuam te lai. Johan cakuat chungah hin Khrihfa kan zumhnak a biapi taktakmi hna kan hmuh i a hleikhun in zeidah kan hmuh tiah cun Jesuh Khrih hi Pa Pathian he ṭhen lo bak in zungzal in aa pehtlaimi a si i Pa Pathian nih Jesuh cu chiti a thuhmi, a khaukhihmi a si. Cucu Hebru, Hebru biafang ah Messiah timi kha a si i Jesuh hi Messiah a si kan ti tikah Jesuh cu Pa Pathian nih vawlei misual caah a khaukhihmi pa a si ti kha a sullam cu a si i mah khakha a zum lotu cu Khrih ralchanhtu an si tiah nizan i kan cawnmi ah khan fel tein a ṭial i Jesuh hi Khrih a si tiah a zum lotu nak hi milih chim an um kho ti lo. Pa le Fapa a zum lotu hi Khrih ralchanhtu Antichrist cu an si tiah fel tein chimhmi cawnpiakmi kan si. Le cuticun nizan ah khan dal thum caang thum tiang kan phan manh i Pathian fa kan si ti kha dal thum ah fel tein kan hmuh i cucu a kan dawtnak ruangah a si. Ngai hmanh upa dawtnak hi zeitluk in dah a ngan. Pathian fa tiah ti kan si. Hi ruangah hin vawlei nih an kan hngal lo. Ka dawt le hna atu ah hin kannih cu Pathian fa kan si. Hmailei ah khin zeidah kan si te lai ti kha a lang rih lo nain amah ai langh tikah cun amah bantuk kan si lai ti kha kan hngalh. Amah cu a sining tein kan hmuh lai a van timi hna hi zeitluk in dah a sunlawi. Misual nang le kei hi Pathian fa sinak ro kan co khawhmi hi Pathian nih a kan dawtnak thawng lawnglawng le Jesuh Khrih nih vailamtahnak ah a nunnak dihlak pe in misual nang le kei caah ai peknak ruangah hi thil hi kan comi si. Kanmah lei kam ah hin co awk a tlakmi kan sinak a um hrimhrim lo. A vel thawng lawnglawng asilole a zaangfahnak thawng lawnglawng kan comi si. Cucaah cun Jesuh Khrih cu kan hmuh te lai caah zeidah a herh ti kha nizan i kan cawnmi caang thumnak kha a biapit ning cu amah cungah cu bantuk ruahchannak a ngeimi paoh nih Jesuh cu ka ton te lai i amah bantuk ka si te lai timi ruahchannak a ngeimi paoh nih cun amah Jesuh a thian bangin aa thianter tawn. Cucaah cun Khrihfa kan sinak ah hin Pathian sinah kan cham awk kan leiba a ngan bik pakhat cu thianhlimnak hi a si. Thianhlimnak in Jesuh Khrih hnu a zultu ding kan si ti kha kan van hmuhmi si. Tuzing hi dal thum caang li nakin kan zoh lai i caang li in caang kua tiang ah khan tlangtar pakhat a um i cucu keimah ka Baibal ning in a si i sualnak le Pathian fa timi tlangtar a si i zaangfahnak tein Abor nih khan dal thum caang li in caang kua tiang van kan rel piak ta seh-law. Sualnak a tuahmi paoh nih Pathian nawl a buar a si, zeicahtiah sual cu nawlbuar a si. Khrih cu minung sualnak lakpiak awkah a ra i chungah sualnak zeihmanh a um lo ti kha nan hngalh. Cucaah Khrih chungah a ummi paoh cu sualnak chungah khan an um peng lo. Sihmanhsehlaw sualnak a tuah pengmi nih cun Khrih kha a hmuh zong an hmu bal lo i a hngalh zong an hngal bal lo. Ka fale hna, ahohmanh i hlenter hna hlah u. A dingmi thil a tuahmi paoh cu miding a si ko, Khrih a din bantuk khan. Cun sualnak a tuahmi paoh cu khuachia fa a si ko, zeicahtiah khuachia cu a hramthawk tein a rak sualmi a si. Pathian Fapa a hung langhnak cu khuachia rianṭuannak hrawh awkah hin a si. Pathian fa a simi paoh nih cun sualnak an tuah peng lo, zeicahtiah Pathian thlaici kha an chungah a um. Cun Pathian cu an Pa a si caah an sual kho peng lo. Aw, a ṭha tak hika zawn ah hin zumtu hi zei bantuk dirhmun set ah dah kan dir timi kha a hon fianter ṭhan i cu a fianternak ah a lakmi cu Pathian a ralchanhtu Satan khuachia rianṭuannak kha he khan cuai ah thlai a si i sualnak a tuahtu paoh nih nawlbia zong a buar a si ko. Zeitintiah sual cu nawlbuar a si. Kan Baibal ah hin sual hi zeidah a si timi hrilhfiahnak hi pakhat lawng a um i cucu hika hi si. Mah hi philh lo dingmi Baibal cacang pakhat a si. Sual timi hi zeidah a si tiah cun nawlbuar a si a ti. Eden dum chung i chia le ṭha thleidannak thei ei kha zeiruangah dah sual a si? A thei kha sual a si lo. A thei kha thihnak zong a si lo. A thei cu chiaṭha thleidannak thei si. Mu. A thei kha a sual hrimhrim lo. Ṭhatlonak pakhat hmanh a um lo. A thei kha thihnak zong a si fawn lo. Mah hika zawn ah hin TMEF tiah kan theihmi hna Tahan ah Mizo nih an chuahtermi zumhnak pakhat si. Cu hna nih cun Eden dum i Evi le Adam nih an eimi chiaṭha thleidannak thei kha thihnak thei si tiah an ruah. Kha thei kha Satan umtermi a si ti zongah an cawnpiak i mah hi a palh taktakmi cawnpiaknak a si. Eden dum i Evi le Adam nih an eimi thei kha Baibal ah khuazei hmanh ah thihnak a ti bal lo. A thei kha thihnak a si lo. A thei cu Baibal nih a chim bantukin chiaṭha hngalhnak thingthei si. Cucaah Adam nih a ei tikah chiaṭha a hngal ti kha Genesis dal thum cang 20 le cang hnih kan cawn lio ah kan hmuh cang kha. An ei dih tikah Pathian nih mipa cu a chia le a ṭha hngal i kanmah bantuk si cang a ti ko. Cu ruangah cun kha thei kha thihnak a si lo i sual zong a si lo. Asinain kha thei ei kha zei ruang dah sual a si kan ti ahcun a thei kha si loin ei hlah timi nawl pek a buar caah a si. Cucu theih peng a hau. Adam nih kha thei a ei ah khan zeidah nawl a buar tiah cun ei hlah timi nawlbia kha a buar. Cucaah cun sual timi cu zeidah a si? Nawlbuar kha a si. Lainawn hna hi zei ruangah sual si? Lainawng hlah. Thil fir hna hi zei ruangah sual si? Fir hlah. Ṭangdang kai hna hi zei ruangah sual si? Ṭangdang kai hlah. Nawlbia a um i cu nawlbia cu minung nih a buar tikah misual ah ai cang timi hi hika ah kuatkhat Johan dal thum caang li hi a biapi ngaingaimi Baibal cacang pakhat a si ti zong kha hmailei zongah philh lo ah a ṭha. Hi Pathian nawl kan buar i misual ah kan i cang nain caang nga ah amah cu kan sualnak latu dingah langhter a si cang ti kha kan hngalh. Amah ah sual a um lo. Jesuh hi zei tuah dingah a vawlei ah a rat timi cu kan sualnak latu dingah. Thawngṭha bia Johan kan cawn lio kha philh hlah u. Thawngṭha bia Johan dal khat caang 20 le caang kuanak kha zaangfahnak tein man rel ṭhan seh law maw Abor nih khan Thawngṭha bia Johan dal khat caang 20 le caang kuanak. A thaizing ah Johan nih cun Jesuh cu a sinah a rat kha a rak hmuh i, "Zohhmanh u, Pathian Tuufa, vawlei sualnak a kalpitu khi." Aw, zohhmanh u. Zeitluk in dah a fian i a ṭhat. Tipil petu Johan sinah Jesuh kha a va kal i tipil ing dingin Johan nih a rak hmuh le cangka a chimmi bia cu, "Zohhmanh u, Pathian Tuufa, vawlei sualnak a kalpitu ding khi." Johan cu profet a si i profet cu Samuel chan ah hmutu ti an rak si. A sinah tipil in awkah a rami Jesuh kha a hmuh le cangka zeidah a hmuh chih? Khi pa nih khin vawlei sualnak kha a kalpi te lai ti kha a chim colh. Cu ruangah cun atu i caang nga zongah khan amah cu kan sualnak latu dingah a langhter a si cang kha. Jesuh hi zei tuah dah a rat? Pathian nawlbia kan buar ruang i misual kan sinak, kan sualnak latu dingah a ra. A lak i vailam ah a thihpi cang. Mah kha kha zeitluk in dah a biapit. Amah ahcun sualnak a um lo. Kan sualnak a latu pa Jesuh ah hin sualnak a um ve lo. Zeiruangah anih cu sual ci in hrinmi a si lo. Ngaknu thiang Mary chungah Thiang Thlarau in anih cu pawitermi a si caah Adam sual ci hi Jesuh a um ve lo ti kai ka zan a chim. Tangrunak amah ah a hmunmi paoh nih sualnak kha an tuah lo. Sualnak a tuahtu paoh nih amah kha an hmu lo i hngalh zong an hngal lo. Cucaah cun kan sualnak a kan lakpiaktu Jesuh kha Khamhtu le Bawipa ah kan co i cu Jesuh Khrih chungah kan hmunh a si ahcun sualnak tuah pengnak nun kha kan nun ah um ti lo. Sualnak tlaihchannak kha kan nun ah um ti lo. Cucu hika fel tein a langhtermi a si. Cucaah cun caang ruk caang sarihnak ah nau le hna na ahohmanh i hlenter hna lo. Amah a din bang in dinnak a tuahtu cu ding a si ko. Sualnak a tuahtu cu khuachia ta a si i zeicahtiah a hramthawk tein khuachia nih khan sualnak kha a rak tuah cang. Pathian Fapa a langhchan cu khuachia rianṭuannak hrawh awk ah a si. A fel a fian khawh ning cu. Sualnak cu khuachia sinin minung nunnak ah a lut i cu khuachia sinin minung nunnak sualnak a lutmi a latu ding le a hrawktu dingah Jesuh cu a ra cang. Cu Jesuh cu kan zumh ahcun kan nunnak ah hin sual tuah duhnak kha a thi cang. Cucaah cangkuanak hi zeitluk in dah a ṭhat? Pathian hrin a simi paoh nih sualnak kha an tuah peng lo. Zaangfah tein Lai Baibal thiang kha van rel ta rih hnik. Tangkua. Pathian Pathian fa a simi paoh nih cun sualnak an tuah peng lo, zeicahtiah Aw, Pathian za a za ko. Hika Lai Baibal thiang nih fa ti biafang a hman i kei ka, ka, ka Baibal ah cun hrin sie. Fa cu hrinmi si. Hrin le fa cu aa khat ko asinain a biafang hi Pathian hrin a simi paoh nih sualnak kha an tuah peng lo. Sualnak kha an tuah kho lo a ti lo. Sualnak an tuah bal hrimhrim lo a ti lo. Cucu a biafang zong hi cinchiah a hau. Nizan zong ah ṭha tein kan cawn cang kha mu. Dal hnihnak kan cawnmi kha philh hrimhrim lo. Dal hnih ah zeidah chim kan ti si ahcun sualnak kha nan tuahnak hnga lo hi ca hi nan sinah ka ṭialmi a si a van ti. Cuka a van peh bak ahcun mi pakhat khat nih sualnak kha a tuah a si ahcun a ti ṭhan ai. Zei ruangah zumtu hi aa ralrin lo ahcun leicung ah hin sualnak a tuah khawh. Asinain sualnak a tuah khawh timi ah khan sualnak kha a tuah peng lai tinak a si hrimhrim lo. Aa ralrin lo cun sualnak cu a tuah khawh ko. Sihmanhsehlaw sualnak kha a tuah peng lo. Zeicahdah a tuah peng lo? Kan van relmi ah khan zeitintiah amah ah Pathian ci kha a um i Pathian thlaici kha a chungah a nun cang caah sualnak a duh lotu le sualnak a huatu thlaici kha a chungah a um caah khan sualnak kha a tuah peng ti lo. Sualnak tuah kha zia ah a neih kho ti lo tinak kha hika ah a chimmi cu si. Cu ruangah Pathian fa simi hna hi sualnak an tuah kho bak ti lo tiin ruat hrimhrim lo. Asinain Bible sualnak an tuah peng lo. Sualnak tuah kha zia ah an i ngeih ti lo. Amah belte cu an i ralrin lo cun sualnak cu a tuah khawh. Sualnak a tuah khawh zongah anih kha aa ralring cang i a chungah sualnak duh lotu Pathian ci kha um caah Pathian sinah sual ngaihthiamnak hal in thla a cam lai i cuticun a sualnak kha ngaihthiam a si lai. Jesuh zong cu cu ruangah van ah kan caah Pa sinah a kan chimpiaktu tlangbawi rian a a ṭuan ko rih ti kha fel tein Bible cawnpiaknak si ti kan theih a hau. Asiahcun caang hranak in caang 15 tiang kha kan nan rel ṭhan lai i hika ah hin biatlang a tarmi keimah Bible ning ah cun dawtnak a herhnak ti si. Dawtnak timi zumtu kan nun i kan herh ning kong kha chim hram a thawk cang lai. Kha ṭha tein ngai tu sih. Caang hran 15 tiang. Pathian fale hna le khuachia fale hna an i dannak cu hihi a si: A hmaanmi thil a tuah lomi cu Pathian fa an si lo, cun a unau a daw lomi zong an si ṭhiamṭhiam lo. A hramthawk tein nan rak theih lengmangmi bia cu hihi a si: Pakhat le pakhat kan i daw lai ti hi. Miṭhalo pa ta a simi miṭhalo pa ta a simi Kain a nau a thattu bantuk kha kha kan si awk a si lo. Zeicahtiah Kain nih khan a thah. Amah tuahmi thil kha a ding lo i a nau tuahmi thil kha a din caah a si. Cucaah vawleicung mi nih an in huat hna ahcun nan khuaruah har hlah u. Thihnak kha kan kaltak cang i nunnak chungah kan lut cang ti kha hngalh ti kan hngalhnak cu pakhat le pakhat kan i dawt hna caah hi hin a si. A unau a daw hna lomi paoh cu thihnak chungah a um ko rih. A unau a huami paoh cu lainawng a si i lainawngmi nih cun an chungah zungzal, zungzal nunnak an ngei lo ti kha nan hngalh. Hmm. A thal law hika ah hin Thawngṭha Johan le cakuat Johan hi zeitluk i pehtlaihnak thuk dah a neih ti hi philh hrimhrim hlah law. A ṭial ca a ṭialtu zong aa khat i a ṭial caan zong aa khat i an i tinhmi zong aa khat. Cu ruangah cun hika ah a tuanrelmi ah khan tawi tein a tlang kan kawm khawhmi zeidah a si ti ahcun Jesuh nawl pek thar dawtnak kha kan ngeih ahcun cu a sullam cu zei? Thihnak in kan chuak cang i nunnak ah kan lut cang. Sual man zungzal thihnak hell mei khin kan luat i zungzal in zungzal tiang i thih ti lonak nunnak kan nei zungzal nun. Cucu zeitindah kan hngalh tiah cun Jesuh nawl pek thar dawtnak kan chungah a um ahcun ti bak kha si ko. Cucaah cun hika zawn ah pakhat te tahchunhnak a van lakmi hna kha zeidah a si? Canghlei hnihnak ah miṭhalo pa ta simi Kain a unau a nawngtu bantuk a si lo. Vawleicung ah chungkhar hmasa bik cu Adam te chungkhar an si. Cucu Genesis dal li kan cawn lio ah kan fel tein kan cawn cang kha. Vawleicung ah chungkhar hmaisa bik cu zei chungkhar dah an si tiah cun lainawng chungkhar an si. Cucu a lehnak si. Zeicah Adam te innchungkhar ka vawleicung ah chungkhar hmaisa bik an si. Lainawng chungkhar an si. Kain nih a naupa Abel kha a nawn, a thah. Khakha hika zawn ah hin a lak cang. Johan nih a cakuat a zeiruang a lak. Dawtnak a ngei lomi nun hi zeitluk in dah ṭih a nun. Dawtnak a ngei lomi nun cu ruat u law Kain nih a nau cu dawt van chim lo a hnah chuah i a hua i a that. Cu ruangah cun hi a tanglei ah a unau a huami paoh cu lainawng a si a ti bak. Kain nih a nau a huat caah kha cu hmanh a thah cu lainawn cu teh. Cucaah Jesuh nih Matthai dal nga zeidah rak chim kha tlangcung cawnpiaknak kha a hlan ah lai va nawng hlah ti an rak chim in nan theih cang. Asinain kei nih cun a unau a huami paoh cu lainawng si a ti bak Jesuh zong rak ti. Cucaah cun hika Johan cakuat dal thum caang hra in 15 tiang ah hin kan hmuhmi cu tawi tein kan chim khawhmi cu zumtu kan nunnak chungah zeidah um? Jesuh nawlpek thar dawtnak a um. Cu dawtnak kan neih ahcun khuachia nunnak kha kan kaltak cang i i huatnak le i ralnak nun kha kan kaltak i cu thihnak hmun cun kan chuak i nunnak ah kan lut cang timi hi fel tein kan hmuhmi a si i cu nun cu zeitluk in dah ai cu ruangah cun ka chim cang kha. Khrihfa nih hin biakam hlun nawl pek pahra hna kha kan caah zeihmanh sullam an ti lo. Kan ca si ti lo. Nawlpek pahra. Zeicah? Kannih Khrihfa cu nawlpek thar a neitu kan si. Cu nawlpek thar kan ngeihmi cu zeidah a si? Jesuh nih keimah nih kaan dawt hna bang i daw. Cu dawtnak cu kan neih a si ahcun zeitik hmanh ah lai kan nawng ti lo, thil kan fir ti lo, ruat hmanh u. Zeitluk dah a ṭhat. Cucaah cun hi nawlpek thar dawtnak hi zumtu kan nun ah zeitluk in dah a biapit ti kha van chim ṭhan i atu caang 16nak in caang 20 le caang hnih a dongh tiang si ko seh mu. Caang 16nak in a dongh tiang kha Abor nih a kan rel piak ṭhan lai i cucu ṭha tein ngai tu si mu. Dawtnak hi zeidah a si ti kan hngalh ning cu hitihin a si: Khrih nih kan caah a nunnak kha a hlonh. Cucaah kannih zong nih kan unau hna caah kan nunnak cu kan hloh ve awk a si. Mipa pakhat cu mirum a si nain a unau herhbaunak kha a hmuh tikah a lung innka a khar ahcun zeitindah Pathian ka dawt tiah a ti khawh lai? Ka fale hna kan i dawtnak hi hmur le kaa lawngin a si awk a si lo, dawtnak taktak thil tinak ah a langmi dawtnak in a si awk a si. Cucaah biatak zulmi kan si kan i hngalhnak ding cu hihi a si. Cun zeitindah Pathian hmaiah lungphang lo tein kan um cu hitihin a si: Kan lung nih sual kan phaw kun kaw Pathian cu kan lung nakin a ngan deuh i zeizong vialte kha a hngalh dih. Cucaah cun ka fale hna, kan lung nih sual a kan phawt lo ahcun Pathian cu lungphang lo tein kan fuh ngam i amah nawl kha kan ngaih ca le a duhmi kha kan tuah caah kan halmi paoh kha kan hmuh. Cun nawl a kan pekmi cu a Fapa Jesuh Khrih min zumh le Khrih nih nawl a kan pekmi bantukin pakhat le pakhat i dawt hi a si. Pathian nawl a ngaimi paoh cu Pathian chungah an um i an chungah Pathian kha a um. Cun Pathian kan chungah a um ti kan hngalhnak cu hihi a si: Thlarau a kan pekmi thawngin kannih nih kan hngalh. Oh, a ṭha tuk. Kha. Johan nih hin a cakuat ah zeidah nih zumtu hna sinah fianter a timh bik mi pakhat kan ti ahcun atu zong kha dawtnak timi hi zeiset dah si timi a van fiantermi cu a ṭha lawlaw. Cucu zeidah a si? Jesuh Khrih nih vailam ah a nunnak kan ca pekmi kha si. Amah Jesuh zong nih a rak chimmi pakhat cu zeidah a si? Zaangfahnak tein Thawngṭha Johan kha van zoh ta ko rih u sih law. Ta dal 15 caang 12nak a sin ka theih i Aw, dal 15 caang 12 13 kha van rel hmanh sehlaw ṭha te ngai hmanh. Kei ka nawlbia cu hihi a si: Keimah nih kan dawt hna bantuk hin pakhat le pakhat i daw u. Mi nih a hawile caah dawtnak ngan bik a ngeih khawhmi cu an ca i an nunnak pek hi a si. Aw, kha bak a si. Cu bak cu atu ah Johan nih hin a cakuat zong a langhter kha. Thawngṭha a ṭialmi zong a langhter i a cakuat ṭialmi zong a langhter ṭhan i dawtnak cu hitihin kan hngalh, zeicahtiah kan caah nunnak kha a pek. Amah Jesuh nih mi nih dawtnak ngan bik a ngeih khawhmi cu a hawile caah an nunnak a pekmi si. Cucaah nan ca vailam ah ka nunnak ka pekmi hi dawtnak vialte lakah a ngan bikmi dawtnak a si. Cu dawtnak cu nan ngeih a si ahcun nannih zong nan nan u le nau hna caah nan nunnak kan nunnak hi kan pek ve awk pei si cu. Zeitluk in dah a ṭhat mu. Cucaah cun hika a tangah a van fianter lengmangmi cu kan i dawtnak hi bia le hmurka lawng si lo, bia lawng si loin tuahsernak in dawt awk si. Zeicah Pathian zong nih minung a dawt ti tikah in bia lawng na si ṭung lo. Tuahsernak in pe langhter cu Pathian nih vawlei a dawt hringhran i zei a ngeihchun fapa pek. Dawtnak nih cun tuahnak kha a langhter i tuahnak a langhter. Jesuh zong nih misual a kan dawt tuk caah zeidah a langhter ṭhan? Vailam ah a nunnak a pek. Cucaah kannih zong nih hi dawtnak hi kan neih a si ahcun kan i dawtnak kha tuahsernak in kan langhter ve hi zeitluk in dah a biapi timi kha hika zawn ah hin kan van hmuh i cuticun hika ah dawtnak timi hi kan ngeih a si ahcun kan lungthin nih hin thiam lo a kan coter ti lo. Ralṭhatnak kha Pathian hmai ah kan nei. Zeicah Dawtnak kan neih a si ahcun Pathian kokek, Pathian sining bak kha kan nunnak chungah a hmunh caah Cunih cun phuhrunnak a kan neihter ti lo i mah le mah i phuhrunnak kha kan nei ti lo thiam lo conak. Cucaah cun Pathian le kan ral kha a ṭha cang i cuticun kha dawtnak kan nei ralṭhatnak kan neih tikah cun Pathian sinah kan halmi paoh kha kan hmuh tawn. Zeicah Pathian kokek a simi dawtnak kha kan nun a um ahcun philh hrimhrim lo dingmi cu hi Johan cakuat ah hin Pathian kokek phun thum kha phun hnih kan rak cawn cang kha mu. Zeidah si? Dinnak le thiannak. Atu ah phun thumnak Pathian kokek cu dawtnak. Cucaah cun Pathian sining a kokek dinnak, thiannak, dawtnak kha zumtu kan nunnak chungah a um taktak ahcun kan nun hi zalonnak a nei i phuhrunnak kan nei lo i Pathian he pehtlaihnak fek kan neih caah khan Pathian sinah kan halmi hna hi kan hmuh tawn ti kha a si. Cucaah cun hi caang 20 le caang thumnak a nawl pek cu a fapa Jesuh Khrih min zum i nawl a kan pek bang in pakhat le pakhat i dawt hi si. Cucaah cun Johan cakuat i nawl pek nawl pek a timi hi mu nawl pek hlun Sinai tlang i nawl pek pahra ti kha pakhat a sawh lo ti hi theih zungzal dingmi si. Johan cakuat le Thawngṭha Johan ah Jesuh zong nih nan ka dawt ahcun ka nawl ka nawlbia nan zulh lai, ka nawl pek nan zulh lai a timi kha Jesuh nawl pek cu zei? Sinai tlang nawl pek kha a si ti hrimhrim lo. Amah nih nawl pek thar a kan pekmi hi pakhat le pakhat i dawt. Caang 20 le caang thumnak a nawl pek cu zeidah a si tin a fapa Jesuh Khrih min zum i nawl a kan pek bang in pakhat le pakhat i dawt hi si. Cucaah cun biakam hlun nawl pek lai va nawng hlai ti te na thil va fir hlah ti te hna le Pathian dang ngei hlai ti bantuk maw Sabbath na ul lai ti bantuk kha a si hrim hrim ti lo timi kha fel le fiang tein kan theih hi a herh ngai ngaimi si. Kha a si ahcun dal linak kha kal colh si law mah kha dawtnak kong kha a van peh thluahmah i dal li caang khat in caang ruk tiang kha zaangfahnak tein aa bor van kan rel piak ta rih law ngai tu a si mu. Ka fale hna, thlarau kan ngei aa timi paoh kha va zum hna hlah u. An ngeihmi thlarau cu Pathian sinin a rami a si maw si lo ti kha va hlathlai hmasa u. Zeicahtiah profet deu kha vawlei cung kenkip ah an kal cang. Pathian thlarau a si le si lo cu hitihin nan hngalh khawh lai: Jesuh Khrih cu minung in a ra tiah a timi paoh kha Pathian sinin a rami thlarau a ngeimi cu an si. Sihmanhsehlaw Jesuh kongah cucu a si lo a timi paoh cu Pathian sinin a rami thlarau a ngei lomi an si. Cu thlarau cu Khrih ral sinin a rami a si. A ra lai ti kha nan rak theih cang i atu hi vawlei ah hin um diam cang. Sihmanhsehlaw ka fale hna, nannih cu Pathian ta nan si i nal profet kha nan tei cang hna, zeicahtiah nan chung i a ummi thlarau kha vawlei mi a vawlei mi a simi hna chung i a ummi thlarau nakin a ṭhawng deuh. Annih nih cun vawlei cung thil kong kha an chim i vawlei mi an si caah an bia kha vawlei nih a ngaih. Sihmanhsehlaw kannih cu Pathian mi kan si. Pathian a hngalmi paoh nih cun kan bia kha an ngaih. Pathian mi a si lomi paoh nih cun an ngai lo. Cucaah hihi biatak thlarau le palhnak thlarau kan thleidan khawhnak lam cu a si. Oh, a ṭha tuk. Caang thum a donghnak lei caang 20 le caang linak ah khan a nawl pek a zultu cu amah ah a hmun i amah zong ah amah zong a chungah a hmun. Thlarau a kan pekmi ah hin amah cu kan sinah a hmun ti kha kan hngalh. Cucaah cun hi Johan nih a cakuat donghnak lei ah zeidah a telh chih ti ahcun thlarau kong kha si. Hika thlarau a ti lengmangmi hi Ka rak chim cangmi biafang kha philh hlah u law Baibal cathar ah hin thlarau ti tikah hin zei kong zei thlarau kong dah a chim? Minung thlarau kong maw a si? Thlarau ṭhalo kong thlarau thur kong maw a si? Khuachia thlarau kong maw a si timi kha chikkhat te kan tlaih khawhnak cu zeidah a si ti ahcun Ti kha cafang ngan maw a hman, cafang hme timi ah khan a biapi taktakmi si. Cucaah cun caang 20 le caang linak ah thlarau a kan pekmi ah hin amah cu kan sinah a hmun ti kha kan hngalh. Khaka thlarau timi ah khan thiang timi ai tel lo nain thiang thlarau kong a si ti a langhnak cu cafang a nganmi ti a hmanmi ka si. Cucaah cun dal li a phak tikah ka dawt le hna thlarau kip kha va zum hlah u. Khaka ah khan ti a fami a hman cang kha. Thlarau kip timi ah cun ti a fami a hman cang. Asinain thlarau kha Pathian sinin an si le si lo kha hniksak hna u. Zeicahtiah vawlei ah hin profet deu tampi an um. Hitihin Pathian thlarau cu nan hngalh lai kha ti a nganmi a hman cang. Thlarau zeipaoh Jesuh Khrih cu thisa ah aa cang tiah a ṭanhtu kha Pathian sinin a si. Mah hihi Cakuat Johan nih ai tinhmi cawnpiaknak hmaan lo elnak a si tiah biahram thawknak ah ka chim cangmi kha hika ah a rak chuak cang. Cucu zeidah a si? Gnostic pawl nih cun Jesuh kha Pathian a si kho lo. Zeicah? Hmuh khawhmi le theih khawhmi le tongh khawhmi pei si cu. Kanmah minung sawsawh bantukin mit in hmuh khawhmi le hna in theih khawhmi le kut in tongh khawhmi si. Cucaah Pathian a si lo. Timi an el. Jesuh Pathian sinak khan el. Kha ruangah khan hika zawn nih Jesuh Khrih cu tisa aa cang tiah a ṭanhtu kha Pathian sinin a si. Jesuh Khrih cu hmuh khawh lomi Pathian a si nain hmuh khawhmi minung ah ai cang. Tongh khawh lomi Pathian a si nain tongh khawhmi Pathian ah ai cang. Tongh khawhmi minung ah ai cang timi kha Gnostic pawl nih an zum ti lo. Judah mi zong nih an zum lo ka ti kha. Nizan kan chim kha liberal pawl zong nih an zum lo. Cu ruang kha hna pawl kha thlarau deu kha cawnpiaknak kha cawnpiaknak deu kha bantuk thlarau kha Khrih ralchanhtu thlarau. Thlarau zeipaoh Jesuh Khrih cu thisa in a ra tiah a ṭanh lotu cu Pathian sinin an si lo. Cucu Khrih ralchanhtu thlarau a ra lai tiah nan hngalhmi cu a si. Atu zong ah hin vawlei ah an um cang. Ralchanhtu thlarau cu zei? Jesuh kha hmuh khawh lomi Pathian a si nain hmuh khawh minung ah ai cang. Tongh khawh lomi Pathian a si nain tongh khawhmi minung ah ai cang tiah an zumh lo paoh a si ahcun khakha a deu Khrih ralchanhtu thlarau dik lomi a si ti kha hika ah hin fel tein a kan cawnpiakmi cu a si ti kan theih a herh taktak hi nihin ni zong hi kan i ralrin hi a herh taktak. Nau le na Pathian ta nan si i nannih cu annih cu nan tei cang zeicahtiah nanmah a ummi cu vawlei ah a ummi nakin a ngan deuh. Annih cu vawlei ta an si, cucaah vawlei ta bangin bia kha an chim i vawlei nih an bia kha an ngaih. Kannih cu Pathian ta kan si. Pathian a hngalmi paoh nih kan bia kha an ngaih i Pathian ta a si lomi nih cun kan bia kha an kan ngai duh lo. Hi thil ah hin biatak thlarau le palhnak thlarau kha kan hngalh cu. Johan nih cun Jesuh cu kan mit nih rak hmu i kan hna nih a rak theih i kan kut nih a rak tonghmi kha kong kan chimmi a zum lomi paoh cu thlarau dik lo an si ka philh. Zeitik hmanh a philh lo. Zeicah kannih cu Jesuh sin a ummi kan si. Cucaah lamkaltu hna zumhnak an timi mu. Doctrine of Apostle tiah Mirang nih an ti. Lamkaltu hna zumhnak khi a palh kho lomi zumhnak. Zeicah? Jesuh kha media rak hmutu le hna na theitu le kut a tawngtu an si. Cucaah Johan nih kanmah nih kan hmuh i kan theih i kan tonghmi thil kan chimmi a zum lotu paoh cu a hmaan lomi cawnpiaknak si. Cu hna nih cun kan bia ngaih zong an duh lo. Khakha Gnostic pawl le Judaizer an timi pawl i Judah biaknak he aa pehtlai in a kalpimi hna. Cucu cawnpiaknak hmaan lo, thlarau hmaan lo tiah chimmi cu si. Kha a si ahcun caang sarihnak in van rel ṭhan law caang 11 tiang kha van kan rel piak ta rih nik. Ka fale hna, dawtnak hi Pathian sinin a rami a si caah pakhat le pakhat i daw u sih. Pakhat le pakhat aa dawmi cu Pathian fa an si i Pathian kha an hngalh. Pakhat le pakhat aa daw lomi nih cun Pathian kha an hngal lo, zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si. Pathian nih a kan dawtnak a langhter ning cu hitihin a si: A Fapa ngeihchun kha vawlei ah hin a run thlah i amah thawngin nunnak kan ngei lai. Dawtnak cu Pathian kan rak dawt hi a si lo, amah nih a kan dawt i kan sual ngaihthiamnak caah a Fapa kan sinah a run thlah hi a si. Ka fale hna, hihi Pathian nih a kan dawtning a si ahcun kannih zong pakhat le pakhat kan i dawt ve awk a si. Ah, hika ah hin Pathian kokek Pathian sining fel tein a hun chimmi cu cakuat pakhatnak Johan dal li ah hin Pathian cu dawtnak a si ti hi fel tein a nolh lengmang. Pathian sining taktak hi dawtnak a si. Cucu philh lo dingmi a biapi taktakmi Pathian kokek pathum kan timi kha Thawngṭha bia kan cawn lioah Johan dal 17 ah khan Jesuh nih thla a camnak kha a dihlak in dal 17 kha si. Cuka Jesuh nih Pathian a kawhnak ah voi hnih voi khat veve a hmanmi cu a voi khatnak ah zeidah a si? A thiangmi ka Pa. A voi hnihnak ah zeidah a si? A dingmi ka Pa. A ti ṭhan. Pathian cu a thiangmi si, a dingmi si. Atu ah hin a cakuat zongah khakha a rak langhter ṭhan i hika ah hin zeidah a si ti ṭhan? Pathian cu dawtnak Pathian a si. Amah bak hi dawtnak a si timi kha hika ah felte in a hun langhter i cucaah cun Pathian kan hngalh timi cu zeidah a si tiah cun dawtnak kan ngei. Cu dawtnak cu kan i chuahpimi dawtnak khi si hrimhrim lo. Cucu philh lo. Kan i chuahpimi dawtnak hi a si lo. Minung nih kan i chuahpimi dawtnak cu ri a nei. Dawt khawhmi a neih lio, dawt khawh lomi a nei. Cucaah cun khakha dawtnak taktak a si lo ti zong fel tein kan theih a hau i hika zawn ah dawtnak a chimmi hi minung nih aa chuahpimi dawtnak si loin van lei in a rami dawtnak Jesuh nawl pek thar kha si ti zong kha fel tein kan theih a herh taktakmi a si i Pathian nih a dawtnak a langhter ning cu kan caah sual ngaithiamnak cu a fapa kha a run thlah. Cucaah cun kannih zong hi pakhat le pakhat kan i dawt awk bak kan rian ngan bik si ti kha fel tein hika ah a hun chim ṭhan. A ṭha taktak. A caang 12 nakin van rel ṭhan sehlaw caang 16 nak tiang kha zaangfahnak tein. Ahohmanh nih Pathian an hmu bal lo, sihmanhsehlaw pakhat le pakhat kan i dawt ahcun Pathian cu kan chungah a um i kan chungah a dawtnak cu a tling. Kannih cu Pathian chungah kan um i Pathian cu kan chungah a um ti fiang tein kan hngalhnak cu Thlarau a kan pekmi ah hin a si. Pa nih a Fapa kha vawlei khamhtu ah a run thlah ti a hmutu le midang a chimtu Midang a chimtu hna cu kanmah hi kan si. Jesuh cu Pathian Fapa a si tiah a titu paoh cu a chungah Pathian a um i Pathian chungah a ummi a si. Cun kanmah hrimhrim nih Pathian nih a kan dawtnak cu kan hngalh i kan zumh. Pathian cu dawtnak a si i dawtnak chungah a ummi paoh cu Pathian chungah a um i a chungah Pathian a ummi a si. A ṭhat khawh ning hika ah a voihnihnak ah van nolh ṭhan kha mu. Pathian cu zeidah a si? Dawtnak a si. Cucaah cun hi Johan cakuat dal li nih hin a dihlak ah zeidah fianter a timh? Pathian cu dawtnak a si. Cucaah cun cu Pathian cu kan mit nih a hmu bal lo. Kan hna nih a thei lo, kan kut nih kan kut nih a tawng kho lo nain kan hmuh lomi Pathian, kan tongh lomi Pathian khi mu Zeitindah kan hngalh khawh kun? Kan hngalh khawhnak lam um chun cu hika dawtnak kha kan chungah um a si ahcun cu kan hmuh bal lomi Pathian kan sin a um bak. A kan umpi bak ti hi za ah za in a fiang. Kan hmu lo nain kan sin a um kha. Cucaah cun dawtnak kha kan ngeih lawng lawngah Pathian kan hngalhnak kha a tling. Hi Johan cakuat ah hin hngalh biafang hi a tam ngaingai. Mu. Hi hngalh timi hi Laiholh i kan rak neihmi hi a ṭha taktak. Mizo nih hin hngalh hi an nei lo. Falam zong nih hin an nei lo. Kan nunglei kha Kalaymyo ah Falam pawl sinah zarhkhat chung crusade kan nei. Cuka zong ah cun ka chimmi cu Falam holh nih hin hngalh an rak nei lo. Mizo zong nih an rak nei lo. Laimi nih kan rak neihmi hi a ṭha bakmi si. Asinain hngalh hi a caancaan ah theih timi he kan fonh i mah hi fonh lo ding. Theih paohpaoh cu hna i thei khi hna i thawng kan theihmi theih si. Asinain hngal cu zeidah a si tiah cun kan chunglei nih fel tein a hngalhmi khi hngalh a si. Cucaah cun hi Johan cakuat ah hin hngalh timi biafang a hmanmi hi caang 13nak kha ka van rel hmanh lai. Hitihin amah ah kan hmun i amah zong kanmah ah a hmun ti kha kan hngalh. Kan hngalh. Zeidah kan hngalh la? Zeicahtiah thlarau a thlarau kha a kan pek cang. Thiang Thlarau kan chung i a um taktak tikah cun Pathian dawtnak hi kan hna nih a thaw an chimmi kan theih lawng si loin cu kan theihmi cu kan nunnak ah hin a taktak in kan hun hngalh. Cucu phungchimtu cheukhat nih an hmanmi Greek biafang pahnih an hman tawnmi cu Hi thawngṭha Johan le cakuat Johan ah hin bia a ti lengmangmi hi zeidah a si tiah Greek holh ah logos a si. Logos timi cu bia ca an ṭialmi kha logos a si. Cu bia cu kan hna nih a theih i cuticun kan chung nunnak ah Thiang Thlarau nih a van kan hngalhter tikah khan kha Logos kha anmah Greek holh in kan chungah rhema ah ai cang an ti. A sullam cu bia kha a taktak in kan chungah ai cang cang. Cu ruangah cun hngalh timi hi zein a rat tiah cun Thiang Thlarau thawng lawng lawng a si. Thiang Thlarau ai tel lo ahcun Pathian hi a hngalh i hngal loin a theih in kan theih peng. Thluak theihnak a si. Cuticun kan nunnak ah Thiang Thlarau um tikah cun Pathian biatak khi kan hngalh i Pathian i dawtnak a sining zong ah kan nunnak nih a hngalh bak in a hngalh cang i cu dawtnak cu kan nun nih a tep i cuticun kan zumtu hawi kan minung hawi kha dawtnak kan neih cang i kha a taktak bak in kan tep dawtnak kan theih a si ti lo kan hngalh. Cucu a biapi taktakmi ka kan hmuhmi cu si. Mi zeipaoh nih Jesuh hi Pathian Fapa a si tiah a ṭanhtu cu a sinah Pathian kha a hmun i anih zong Pathian ah a hmun. Hika zawn caang 15 hna hi mu fel tein chinchiah awk ah ai tlakmi oneness pawl hna an zumhnak hi zeitluk in dah a palh ti a kan hngalhtertu cem zong hika a si. Zeicah? Jesuh hi Pathian Fapa a si tiah a ṭanhtu cu Greek mifim philosophy nih an ṭanh ti lo. A hlan ah Judah mi nih an rak ṭanh ti lo. Jesuh nih Pathian Fapa ka si ai ti tik e Pathian ah ai ruah an ti. Thah an rak timh colh. Pathian Fapa ti hi Judah mi nih an duh i an duh lomi pakhat a si. A hnu ah Greek mi nih an rak duh ṭhan lo i Gnostic pawl nih an duh ṭhan ti lo. Cucu a tuah Johan nih fel tein ti pa Jesuh hi Pathian Fapa a si ti na ṭanh lo si ahcun a deu bak na si nangmah. Cawnpiaknak hmaan lo kha thlarau kha thlarau deu si. A, a hmaan lomi si ti kha fel tein a van chim i Pathian nih kan caah a ngeihmi dawtnak cu kan hngalh i kan zumh. Ṭha tein ruat hmanh. Hika hin kan theih a si lo. Kan hngalh. Pathian nih kan ca i a ngeihmi dawtnak cu kan hngalh i kan zumh. Pathian cu dawtnak a si i dawtnak kha a hmunmi cu Pathian ah a hmun i Pathian zong kha a sinah a hmun. Hihi zeitluk in dah a biapit ti kha kan nunnak ah hin Pathian dawtnak hi kan hna nih a theih si lo. Kan nunnak a taktak in kan ngeih tikah zeitluk in dah a sunlawi timi kha kan hngalh i cucu kan hngalh khawhnak cu thlarau a kan pekmi hin a si. Thlarau thawng a si. Cang hlei sarihnak khan van rel law a dongh tiang kha van rel law law zaangfahnak tein. Kannih kan chungah dawtnak kha tlinter a sinak cu biaceih ni ah ṭihnak zeihmanh kan ngeih nakhnga lo caah a si. Cun cu bantukin ṭihnak ngei loin kan um khawhnak ding cu hi vawlei cungah hin Khrih bantukin kan nun caah a si. Dawtnak chungah cun ṭihnak a um lo. Dawtnak tling nih cun ṭihnak vialte kha a chuah dih hna. Cucaah ṭihnak a ngeimi cu a ngei rih lo, zeicahtiah ṭihnak cu dantatnak he aa pehtlaimi a si. Kannih nih Pathian kan dawt cu Pathian nih a kan dawt hmasa caah a si. Mi zeimaw nih Pathian ka dawt a ti i a unau a huat ṭung ahcun amah cu milihchim a si. Zeicahtiah a hmuhmi a unau hmanh a dawt khawh lo ahcun a hmuh lomi Pathian cu a daw kho lai lo. Cucaah Khrih nih a kan fialmi cu hihi a si: Pathian a dawmi nih cun nan unau kha nan dawt hrimhrim hna lai. A ṭha tuk. Hika ah hin fel le fiang tein Johan nih a hun nolh cuahmahmi cu zeidah a si? Dawtnak timi cu kan sinah hitihin a tlinter a si. Biaceih ni ah ṭih lo te i kan um khawhnak ah hin zeicahtiah vawlei hin amah bangin kan nung. Pathian dawtnak taktak kha kan chungah a um a si ahcun mu, Jesuh nawl pek thar dawtnak taktak kan chungah um ahcun a ra laimi vawlei dongh biaceihnak ṭihnak pakhat hmanh kan nei ti lo. Cucaah cun hi Laimi nih hin hmailei ah vawlei dongh biaceihnak ah kan sualnak le kan ṭhatnak kha cuai ah a thlai lai i cu hnu ah cun kan ṭhatnak nih a nerh a let deuh si le a rih deuh si le van ah kan kai lai i kan sualnak nih a rih deuh a lerh deuh si le her kan kal lai timi hmailei biaceihnak kha an thlir an conh caah mi tampi an hna ngam ti lo. An chungah zeidah um? A biaceihnak an ṭih cang. Cucu Laitlang i phung ka chim ka rak thawh ka tein ka chim zungzal mi si. Thih ṭihnak na ngei maw? Na ngeih ahcun na hrin ṭhan lo tinak si. Khamhnak na co rih lo tinak si. Hmailei biaceihnak khi na ṭih maw? Na ṭih ahcun na hrin ṭhan lo si. Khamhnak na co rih lo ti si. Kei cu hmailei biaceihnak hi zeihmanh ka ṭih ti lo. Hi ṭihnak pakhat hmanh ka nei lo. Zeicah? Ka thi ah van ah ka kai lai ti zah a za ka hngal. Hmailei biaceihnak hi ka ṭih hrimhrim lo. Zeicah? Jesuh Khrih ah thiam ka co cang. Thiam a co cangmi ka si. Vailamtahnak ah thiam ka co cang. Thiam a co cangmi nih zeizah dah biaceih kan ṭih lai? Thiam pei ka co cang. Cucaah cun hika zawn ah hin dawtnak a ngeimi cu mu ṭihnak an nei ti lo. Zeicah? Dawtnak nih khan ṭihnak, dawtnak ah cun ṭihnak a um lo. Ṭih a tlingmi dawtnak nih ṭihnak kha a ṭhawl. Cu ka leh ning cang 18 kha. Dawtnak ah ṭihnak a um lo, asinain a tlingmi dawtnak nih khan ṭihnak kha a ṭhawl. Zeicahtiah ṭihnak nih cun dantatnak kha a chuahter. Cucaah a ṭihtu paoh cu dawtnak ah tlinter a si rih lo. Hi ṭihnak na na ngeih ahcun dawtnak na ngei rih lo tinak si ko. Pathian nih a dawtnak a langhtermi Fapa Jesuh Khrih ah khan na nunnak kha na rak hngatchan lo. Jesuh nih na ca nunnak a pekmi hi na hngalfiang rih lo. Kha a hngalfiangtu paoh nih ṭihnak an nei bal lo. Hi ṭihnak a tlau. Cucaah caang 19 ah a kan dawt hmasat caah kannih zong nih amah kan dawt. Hihi a ṭha ngaingaimi a si. Caang 19nak te kha a kan dawt hmasat caah amah kha kan dawt. A si maw? Zaangfahnak ten Lai Bible thiang ah zeitin dah caang 19nak kha ṭial? Kannih nih Pathian kan dawt cu Pathian nih a kan dawt hmasa caah a si. Oh, ani Lai Bible thiang cu a sullam in lehmi Bible si caah saupi na van leh kha a hmaan tuk ko a tua lehmi zong kha a ṭha tuk ko. Tawi tein a kan dawt hmasat caah amah kha kan dawt. Cu ruangah cun zei ruangah dah Pathian hi kan dawt? Zei ruangah dah Jesuh hi kan dawt? Amah nih a kan dawt hmasat cu te. Pathian nih a kan dawt caah pe Fapa ngeihchun a kan pek cu. Cu a Fapa Jesuh nih cun nang le ke kan dawt tuk caah pe vailam ah a nunnak dihlak kan pek cu. A nunnak dihlak a kan petu ziah kan dawt lai lo. Minung nih hin kan i harh lo cemmi cu zei? A kan dawtu dawt ve hi kan i harh bak lo. Minung sinak ah. Asinain Pathian a ngeihchun fapa tiang pen a kan dawtu ziah dawt kan i harh. Vailam ah a nunnak dihlak petu hi zei ruangah a dawt kan i harh. Peter nih cakuat a ṭialmi ah khan zeidah a ṭial? Jesuh cu nan hmu na loin nan dawt. Amah hi miding kan phu lo nain Peter nih nan dawt a ti. Cucaah cun Jesuh hi kan daw maw? A biapi tak mi si a si. Mi nih Pathian ka dawt tiah a ti i a unau kha a huat a si ahcun mi lihchim a si. Zeitintiah a hmuhmi a unau hmanh a dawt lo ahcun a hmuh lomi Pathian cu zeitindah a dawt khawh lai? Hika zawn i unau a timi hi mu chuahpimi unau ah khin ruat hlah u. Zeidah a si? Zumtu kan sinak i unau kan sinak a si. Vawleicung ah hin unau sinak ah a fek bikmi unau sinak cu Jesuh Khrih zumtu si ruang i unau kan sinak tluk i a fekmi unau. Cucu hika Johan nih a chimmi a si ti zong kan philh lo a ṭha ngai. Cucaah zeitindah a hmuh khawhmi a unau hmanh kha a dawt lo si ahcun a hmuh lomi Pathian cu zeidah a dawt khawh lai? Asinain hi nawl pek hi kan ngei. Pathian a dawmi paoh nih cun a unau zong kha a dawt hrimhrim lai. Cucaah cun biakam thar zumtu caah nawl pek thar timi hi zeitik hmanh a kan philh lo ding. Biakam hlun nawlpek cu vailam ah a dong i vailam in nawlpek thar a chuak. Hihi atu lio ah Facebook zong ah siseh law, cun camping crusade kan neihnak zong ah hin ka chim lengmang mi si. Vailamtahnak ah nawlbia vialte, nawlbia hlun vialte a dong. Cuti kan ti tikah kan duh paoh kan nung cang lai tinak si maw? Si hlah. Zeicah? Vailamtahnak in nawlbia thar a chuak. Cucu zei? Jesuh nih keimah nih kan dawt hna bangin i daw a kan ti. Cucu atu i kan cawnmi dal li caang 20 le caang khatnak hi a si. Zeidah a si? A sinin hi nawl pek hi kan ngei. Pathian nih Pathian a dawmi nih cun a unau zong kha a dawt hrimhrim lai. Zaangfahnak tein caang 20 le caang khatnak te kha Lai Baibal Thiang i zeitin dah a ṭial? Cucaah Khrih nih a kan fialmi cu hihi a si: Pathian a dawmi nih cun nan unau kha nan dawt hrimhrim hna lai. Oh, kha. Khrih nih a kan fialmi tiin Lai Baibal Thiang ah cun fialmi tiah biafang a hman. Khakha nawl pek ti bak a si. A sinin hi nawl pek hi kan ngei. Khrih nih nawl a kan pekmi, a kan fialmi kan ngeihmi cu Pathian a dawmi paoh nih cun a unau zong kha a dawt hrimhrim lai. Cucaah Christian nih kan zulh dingmi nawlpek thar cu pahnih a si i pakhatnak cu dawtnak. Jesuh nih a kan dawt bantukin kan zumtu hawi kan dawt hi Khrih nawl pek pakhatnak si. A pahnihnak nawl a kan pekmi cu zeidah a si? Vawlei vialte ah kal u law sermi vialte sinah thawngṭha va chim u. Khakha Jesuh nih van a kai ni bak ah minung bik nawl a kan pekmi a si. Thawngṭha bia karhter rian hi Jesuh nawl pek bak si. Cucaah cun Khrihfa tiah kan rak ti, Christian tiah kei cu ka ti i Khrihfa nih hin zulh ding nawl pek thar pahnih lawng a nei. Biakam hlun nawl pek pahra cu vailam ah dong cang. Pahnih lawng zulh ding kan nei. Pakhatnak ah zei? Amah nih a kan dawt bantukin kannih zong pakhat le pakhat i dawt. Pahnihnak cu zei? A kan khamhnak thawngṭha bia, vailamtahnak thawngṭha bia hi vawleicung ram kip ah kal i chim kha kan rian a si. Khakha a nawl pek si hi kan theih hi a herh taktak. Hi pahnih kan zulh ahcun mu ai za bak. A tlin zong a tling bak. Hi pahnih hi kan zulh lo si ahcun mu kan rian biapi bik kan tlolh bak tinak a si. Cucaah cun hi cakuat Johan i atu le tu a nolhmi a nawl pek, a nawl pek, a nawl pek a ti lengmangmi hi zei set dah a si ti kan hngalh a biapi taktakmi a si ti kha tu zing ah kan cawnmi cu cu vial cun si rih sehlaw kha tu zing ah hin a ṭha tuk. Dal li tiang kan phan kho a sunglawi taktak. Pathian nih caan kan pe sehlaw thaizing cu caan kan ei rih caah dal nga kan lim manh lai i cu lawng hmanh si loin Pathian nih rem a ti ahcun kuat hnihnak le kuat thumnak zong kan lim manh lai. Thaizing hi an sau lo. Cucaah cun kuat hnihnak le kuat thumnak cu dal khat tete an si ko. A dal hmanh a tling lo. Om tete an si ko hi. Cucu thaizing ah hin zoh ṭhan kan i tim hna lai. Dal nga le kuat hnihnak le kuat thumnak zong Pathian nih caan rem a kan pek seh le zoh ṭhan kan tim hna lai cu. Tuzing ah kan theihmi biatak hna hi kan dihlak ca Pathian nih a thar in thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Pa kan i lawm tuk. Tuzing cawnnak ah i tel khomi vialte zong nan cungah kan i lawm tuk. Thaizing lei caan zongah rak kan telpi ṭhan cio ding in kan in sawm ṭhan hna. Atu cu ka pa nih kan donghnak ah thla kan campiak lai i kan caan kan dihter te ko lai. Pathian sinah thla ka cam lai. A thianghlim a kan daw biktu Jehovah kan Pa, na kan pekmi caan hi a sunglawi tuk kan i lawm. Na bia na kan hngalhter ṭhan. Ngeihchun fapa tiang in a kan petu na dawtnak hi zeiset dah a si ti zong na kan hngalhter. Na kan pekmi fapa ngeihchun nih vailamtahnak thing cungah a ngeihchun a nunnak dihlak a kan pek ṭhan. Cu dawtnak a hngaltu hna nih cun hi leicung kan nun chungah kannih zong nih cu dawtnak cu kan ngeih ve i pakhat le pakhat i dawtnak in leicung ah hin khua kan sak zeitluk in dah a biapit ti kha tuzing ah a thar in na kan hngalhter kan i lawm. Aw ka Pa, hi bia a theitu vialte nih nangmah aan dawtu le na mi na fale hna a dawtu kan si khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak law. Thaizing lei zongah hi kong hi peh ṭhan dingin timhlamhnak kan nei i hlawhtlinnak kan neih lo caah nangmah nih hlawhtlinnak kan pe hram rih ko. Sunparnak vialte tu na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Kha nan dihlak in mang ṭha, sun ṭha dih u. Miphun hawi-dawt hna nan dam ṭha hna maw? Lungmali Ministry in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tuzing caan ṭha a kan pe ṭhantu Pathian min kan thangṭhat. Ka pa zong Pathian nih damnak a pek. Caan ṭha a kan pek ṭhan khawh caah ka pa cung zongah kan i lawm tuk. Cun Bible study live kan thlahmi zong hi like le share in na kan bawmh ṭhan cio nak lai kan in sawm ṭhan hna. Bible Cathiang ka van rel lai. Johan kuat khat dal nga, caang 12nak. Pathian Fapa a ngeimi paoh nih cun nunnak cu an ngeih i Pathian Fapa a ngei lomi paoh nih cun nunnak cu an ngei lo. A biathiang an relmi Pathian nih suahnak pekpiak ko seh. Tu cu ka pa nih kan hramthawknak ah thla kan campiaknak hna si lai. Thla ka cam ta lai. Aw thianghlimmi Jehovah kan Pa, tuzing zongah na ṭhatnak kan hmuhter ṭhan, kan i lawm tuk. Vawlei kaa kip i ummi na dawtmi na fale cheukhat hna he nunnak biatak i hrawm kho in kan um. Tuzing zongah hin na lamhruainak kan herh i na bia kan theih khawh nakhnga aw Thiang Thlarau nangmah nih kan bawm law kan theihmi na bia ah nunnak hram kan bunh i hi lei cungah hin nangmah he nunzia kalzia kan thiam khawh nakhnga nangmah nih lam kan hruai lo chuah kan pe ko. Sunparnak vialte na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Tucaan cu ka pa nih amah nih a ṭha rem ti ning in caan a lak colh ko lai. Tuzing zongah hin a sunglawi ngaimi hmun le caan ah Zoom hmangin kan i tong ṭhan kho i lunglawm awk ngaingai a si. Pathian bia kan cawn cuahmahmi Johan cakuat a dal donghnak kha tuzing cu kan phan cang i dalnak kan hung phan cang. Hi dal kip ah hin Johan nih hin langhter a timh pengmi pakhat cu Khrihfa nih kan zulh awk a simi Jesuh nih nawl biathar asiloah nawl pek thar a rak kan pekmi kong kha a chim cuahmah ko i Pathian cu dawtnak a si caah nawl a kan pekmi pakhat le pakhat kan i dawt lawnglawng ah Pathian kan sinah um timi kong kha dal linak ah khan ṭha tein kan zoh kan i atu dal nganak hi tuzing hi kan van kal rih lai i dal nganak cang khatnak in cang cang nganak tiang kha i Zaangfahnak tein Amor nih rak kan rel piak ṭhan seh law. Jesuh cu Messiah a si tiah a zummi paoh cu Pathian fa an si. Pa a dawmi paoh nih cun a fa zong kha an dawt tawn. Pathian fa kan dawt hna ti kan hngalhnak cu hihi a si: Pathian kha dawt i a nawl zulh kha a si. Zeicahtiah Pathian kan dawt ti cu a nawl kan zul, a nawl kan zul tinak a si ko. Cun a nawlbia cu kan caah a har tuk lo. Zeicahtiah Pathian fa a simi paoh nih cun vawlei kha a tei khawh. Vawlei kan tei khawhnak cu kan zumhnak hin a si. Vawlei cu ahodah a tei kho? Jesuh cu Pathian Fapa a si tiah a zummi lawng nih an tei khawh. Aw, kan i lawm ngaingai. Hika hin Lai Baibal Thiang nih biafang a hmanmi kha Hebru holh a hman. Hebru holh kha a hun hman tikah Jesuh hi Messiah a si tiah a ti i Messiah ti cu Hebru holh a si i mah khakha kha Messiah kha Biakam Thar Baibal an rak ṭial tikah Hebru holh hmang loin Greek holh kha an rak hman i Greek nih cun Christos tiah an rak ti i mah khakha Mirang nih cun kha Greek holh kha an holh ah an canter i a awcawi tlawmpal te an van thlen tikah Christos timi kha Christ tiin an thlen i mah khakha Lai Baibal Thiang lehnak ah hin Christ timi kha Khrih tiah leh a hung si. Cuticun hika zawn te ah cun Khrih timi biafang kha hmang ti loin Hebru holh i a original te kha Lai Baibal nih a rak hman tinak a si i Jesuh hi Messiah a si timi cu a sullam cu Jesuh hi Pa Pathian nih a khaukhihmi asiloah chiti a thuhmi pa a si tinak kha a si. Cucu Judah mi nih an zumh hrimhrim lomi cu a si i a hnu ah hi cakuat an rak ṭial lio AD 90 hrawngah Greek mifim mi hna zong nih an zumh bak lomi Zeicahtiah cun ka chim lengmangmi hi philh hlah u. Greek fimnak Gnostic an timi hna nih cun hmuhmi, theihmi, tonghmi thil paohpaoh a ṭhami pakhat hmanh a um lo tiah an rak ti caah khan Jesuh zong hi a ṭha hlei lo. Pathian thimmi a si hrimhrim lo. Pathian khaukhihmi Pathian nih chiti a thuhmi a si lo ee ti kha hi Greek mifim mi hna nih an cawnpiak i cucu Khrihfa zumhnak biatak tein a ralchanhtu a si caah cu cawnpiaknak hmaan lo chungin zumtu an him khawh nakhnga ding caah hi cakuat Johan hi ṭial a si ti kha kan chim lengmangmi kha philh lo a ṭha. Cucaah cun Johan nih a cakuat dal donghnak zongah hin zeidah a langhter timh ṭhan? Jesuh hi Khrih a si. Jesuh hi Messiah a si. Jesuh hi Pathian chiti thuhmi, Pathian khaukhihmi a si tiah a titu paoh cu Pathian fa an si. Pathian rian an si. Mah cu a ti, a ti lotu cu Pathian fa le Pathian hrin an si kho lo. Hika zawn ah Lai Baibal Thiang nih fa timi biafang a hmanmi kha kei ka Baibal ah hrin timi biafang ka hman. Pathian hrin a si, Pathian fa a si. Cucaah cun a hringtu a hringtu Pathian an dawt ahcun a hrinmi zong si an dawt lai lo. Khaka khan hrin biafang kha kei nih ka hman. Pathian kan dawt hi a nawl pek kan zulhmi ah hin hika zawn zong ah hin nawl pek a rak ti ṭhanmi hi nawl pek hlun lung i ṭialmi nawlbia pahra kha ruat ṭhem hrim hlah u. Hika ah nawl pek timi Jesuh nih nawl pek thar a kan pekmi Johan thawngṭha Johan dal 13 caang 34 ah Jesuh nih nawlbia thar kan pek hna, nawl pek thar kan pek hna a rak timi bak kha atu i Johan nih a chim cuahmahmi a si ti zong kha kan theih a herh taktakmi a si. Zeitintiah hihi Pathian dawtnak cu a si. A nawlpek kan zulhmi ah hin a nawlpek cu thilrit a si lo. Pathian nawlpek hi Pathian fale hna caah thilrit a si hrimhrim lo. Zeicah? Thilrit cu van chim loin zeitluk in dah a ṭhat i kan zulh tikah zeitluk in dah kan nun hi a zan kan i lawmh. Kanmah kan i dawt bantukin kan minung hawi kan zumtu hawi kan dawt tikah hin cu Pathian nawlpek kan zulh tikah thilrit ah kan i ngeih a si lo i cu nawlpek kan zulh tikah zeitluk in kan nun hi a zan i kan nun nih zeitluk in dinhnak a hmu timi kha hika ah fel tein a hun chim ṭhan i zeitintiah Pathian hrin a simi paoh nih vawlei hi an tei. Kan zumhnak hi vawlei teitu teinak cu a si. Cucaah cun Jesuh Khrih hi Pathian thimmi Pathian nih vawlei misual khamtu dingah a thlahmi a si ti kan zumhnak nih hin vawlei kha kan tei khawh. Cucaah vawlei tei khawhnak cu Jesuh hi Pathian thlahmi Messiah a si ti kan zumhnak lawng lawng a si. Zeitintiah Jesuh hi Pathian Fapa a si tiah a zumtu dah ti lo nih aho nih dah vawlei hi an tei khawh lai? Hi vawlei cungah thlichia tilet tukforhnak tampi a hrangmi hi zei nih dah kan tei khawh? A lam pakhat te lawng a um i cucu Jesuh hi Pathian Fapa a si. Jesuh hi Pathian nih a thimmi a Messiah bak a si timi kan zumhnak lawng lawng hi vawlei kan tei khawhnak si ti kha hika fel tein a hun chim i hihi kan caah a biapi ngaingai mi zong a si. Atu cu caang ruknak khan caang 13nak tiang kha rel si ṭhan sehlaw hika ah hin biatlang ka Baibal ah ka tarmi cu Pathian hngalhternak diknak Pathian nih a hngalhtermi hi zeitluk in dah a dik timi kha zeitluk in dah a hmaan timi hika zawn an tlang a tar i caang ruknak in caang 13nak tiang kha rel si sehlaw ṭha tein ngai tu usih. A rami Jesuh Khrih hi a si. Tipil a innak ti le a thihnak thi he a rami a si. Ti he lawng a ra lo, ti he thi he a ra. Cun cucu biatak a si ti kha Thlarau hrimhrim nih tette a khaan, zeicahtiah biatak cu Thlarau kha a si. Tette a khangtu pathum an um, cu hna cu Thlarau le ti le thi kha an si i an pathum tein an bia aa khat. Minung nih tette an khaanmi kha kan zumh tawn. Pathian nih tette a khaanmi cu cu nakcun tampi in a ngan deuh i Pathian nih a Fapa kongah tette a khaanmi cu atu i kan chimmi hi a si. Cucaah Pathian Fapa a zummi paoh nih cun a lung chungah Pathian i tette a khaannak bia kha a ngei. Sihmanhsehlaw Pathian a zum lomi nih cun Pathian kha lihchim ah an canter i cucu zeicahdah a si ti ahcun Pathian nih a Fapa kong i tette a khaanmi kha a zumh lo caah a si. Cun tette cu hihi a si: Pathian nih zungzal nunnak a kan pek cang i cu nunnak cu a Fapa chungah a um. Pathian Fapa a ngeimi paoh nih cun nunnak cu an ngei i Pathian Fapa a ngei lomi paoh nih cun nunnak cu an ngei lo. Pathian Fapa a zummi nih zungzal nunnak kan ngei ti kha nan i hngalh khawh nakhnga hi ca hi kan kuat hna. Aa tuk kan i lawm taktak. Hika ah hin a biapi ngaingaimi Khrihfa zumhnak kan hmuhmi an um i cucu zeidah an si tiah cun Lai Baibal Thiang ah Kawl holh kha Lai holh ah kan hmanmi kan theih lengmangmi cu tette khaan timi kha si i kha tette khaan timi kha Laiholh ahcun hngalhternak kan hngalhmi kha i midang nih thei ve hna seh tiah kan hngalhmi thil kan phuanmi khi tette khaan timi taktak cu a si. Hi biafang hi Mirang ah testify ti lawng te a si i mah hihi ṭha tein a sullam zong kan theih a herh i cuticun hika ah hin i kan Lai Baibal thiang ah a um bak lomi Baibal dang ah a um komi kha kan hun hmuh ṭhanmi zong cu zeidah a si tiah cun caang sarihnak zawn te kha a si. Khakha a caang sarihnak te lawng kha van rel hmanh Lai Baibal thiang kha. Tette a khangtu pathum an um. Cu hna cu thlarau le ti le thi kha an si i an pathum tein an bia aa khat. Ti lo, pasarih te lawng ka rel kan fialmi si. Pasarih caang sarih ma si cu a dihlak in. Oh. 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 Si. Caang riat tiang na rel men lai. Tette a khangtu pathum an um ti tiang kha pasarih si. Oh. Lai Baibal thiang ahcun caang sarih caang sarihnak kha tette a khangtu pathum an um ti si maw? Si. A si ti. I kha pathum hna kha zeidah an si timi kha a chim ti lo i a sining taktak ahcun mah khakha caang riat ai thawknak si i caang sarihnak kha a dihlak in Lai Baibal thiang ah a rak um lo. Hihi Kawl Baibal a rel khomi nih cun Kawl Baibal ah ṭha tein fiang taktak in a rak um. Le atu kan Lai Baibal ah hin a rak um ti lo. A caang sarih ning te khan a rak um lo. Atu i an relmi kha caang sarih si loin caang riatnak a si. A caang sarih kha a dihlak in Lai Baibal thiang ah a rak um lo. Cucu atu i ka lehmi Baibal ah hin a rak um i New King James Version ah hin a rak um i cucu zeitindah si tiah cun ka van rel lai i ṭha tein ngai hna law. Zeitintiah van ah khin hngalhpitu pathum an um. Pa le Bia le Thiang Thlarau an si i hi pathum hna hi pakhat an si. Kha kha caang sarih si. Cucu Kawl Baibal ah a um. Lai Baibal a um lo. Atu hi Pastor Hoi Cung Tum nih a lehmi Baibal ah a um, a um cang. Kei nih ka lehmi Baibal zongah a um ve cang. Mah hi kan theih a herh ngai. Trinity timi kan zumhnak thumkomh Pathian timi hi Oneness dah nih hin an chimmi cu pathum timi biafang hrimhrim hi a um lo ee tiah an ti tawn. Si ee, kan hmanmi Lai Baibal thiang ah cun a um lo. Asinain Baibal dang ah hin ṭha tein a rak um ko. Cucu zeidah a si ahcun van ah khin hngalhpitu pathum an um. Tette khangtu pathum an um ti bak. Pathum an um ti lawng si loin an umnak zong kha a chim i cucu van ah a si. Cucaah vancung khua ah hin hngalhpitu pathum an um i cucu Pa le Bia le Thiang Thlarau an si a ti i a tangah hi hna pathum hi pakhat an si. Cucaah cun pathum pakhat timi Pathian cu pakhat a si i cu pakhat ahcun mi pathum timi hi hika zawn Baibal ah hin fiang tein a langhnak a si. Khakha hmailei zongah chinchiah a ṭha i atu hi Bible study Bible ka tuahmi a voi hnihnak hi a phan cang i a rauh hlan ah America zongah ka rak kuat cang lai i mah hi Lungmili ministry hmang in ka rak kuat lai. Le kha tikah khan ṭha tein nan rak zoh zong kha a biapi ngaingaimi a si. Khrihfa kan zumhnak pumkomh Pathian timi hi fel tein a umnak Baibal caang cu kuatkhat Johan dal nga caang sarihnak bak hi si ti hi kan theih a herh ngaingaimi si. Caang riatnak ahcun vawlei ah hin hngalhpitu pathum an um a hun ti, ti ve ṭhan. Thlarau le ti le thisen an si i hi hna pathum hi pakhat bangin aa ruang dih. Van ah hngalhpitu pathum an um bantukin vawlei zongah hin hngalhpitu pathum an um ve. Cu zei thlarau le ti le thisen a si. Jesuh Khrih kha thlarau in Mary nauinn chungah pawi si, hngalhpitu pakhat. Cu hnu ah cun kum 30 a si ah khan tipil a ing pahnih. A pathumnak ah cun vailamtahnak thing cu a nunnak a thisen a luang pathum. Hngalhpitu hi vawlei zongah pathum an um. Van ah khin pathum an um bantuk vawlei pathum an um. Hi Baibal hi a umtuning ṭha tein kan theih a herh taktak. Khrihfa kan zumhnak hrampi pakhat a si ti kha hngalh a herh. Caang hranak ah Pathian Fapa a zumtu nih amah ah hngalhpitu a ngei kha. Pathian Fapa Jesuh a zumtu paoh cu a chungah amah ah hngalhpitu a ngei. Mah hihi a biapi taktakmi a si. Zeicahtiah cu hngalhpitu cu zeitin ah a si khawh tiah cun chikkhat te kan van zoh ta lai i Rom dal riat caang 16nak kha a van rel lai i kan ngai hmanh lai mu. Rom dal riat caang 16nak te kha. Cuti, cuti kan aunak ahcun Pathian Thlarau le kan thlarau cu hmunkhat ah an i fonh i Pathian fa kan si kha tette an khaan. Fa kan si ahcun rocotu zong kan si colh. Aw, cuti kan aunak ahcun Pathian Thlarau le kan thlarau kha hmunkhat ah an i fon i Pathian fa kan si kha tette an khaan ti cu. Khaka zawn i tette an khaan timi kha a kan hngalhter ti bak si. Thiang Thlarau nih khan kan thlarau sinah Pathian fa kan si kha a kan hngalhter. Cucu tette khaan cu si. Cucu hika Johan dal nga caang hranak ah Pathian Fapa a zumtu nih cun hngalhpitu kha a ngei. Pathian a zum lotu nih cun amah cu lihchim ah a canter, zeicahtiah Pathian nih a Fapa kong a hngalhtermi kha a zum lo. Cu ruangah cun kan zumh ahcun kan i hngalh bak ding a si i a zum lomi cu an i hngal fawn lo. Zeicah? Pathian nih a Fapa kong a hngalhter cangmi kha a zumh lo caah hngalhnak zong a nei lo. Caang hleikhatnak hi hngalhternak cu a si. Pathian nih zungzal nunnak kha a kan pek i cu nunnak cu a Fapa ah a um. Fapa a ngeitu paoh nih nunnak kha an ngei. Fapa a ngei lotu nih nunnak an ngei lo. A karlak thil pakhat hmanh um kho lo. Pathian Fapa Jesuh hi ka khamtu le ka Bawipa a si tiah zumhnak in a cohlangtu paoh nih cun zungzal nunnak an nei ko. Jesuh a ngei lotu zumhnak le cohlangtu lotu nih nunnak an ngei lo. Cucaah a karlak minung um khawh a si bak lo. Vawleicung ah hin miphun nih lawng Pathian hmuhnak an um. A phunkhatnak cu zungzal nunnak a ngeimi, a phun hnihnak zungzal nunnak a ngei lomi. Cu zungzal nunnak a ngeimi cu dah an si? Jesuh a ngeitu kha an si. Zungzal nunnak a ngei lotu cu Jesuh a ngei lotu kan si ko. Cucaah Jesuh hi kan nunnak nih a ngei maw? Kan thinlung nih a cohlang taktak maw timi hi a biapi taktakmi biafang a si i caang 13nak zaangfahnak tein caang 13nak te kha van kan rel piak ta law rin Lai Bible thiang kha ṭha ngai in ka thei. Pathian Fapa a zummi nih zungzal nunnak kan ngei ti kha nan i hngalh khawh nakhnga hi ca hi kan kuat hna. Aw, khaka zawn te kha. Pathian Fapa a zumtu nih zungzal nunnak ka ngei ti nan i hngalh khawh nakhnga hi ca hi ka ṭial. Mah hi Baibal nih hin mu Lairam Baptist pi zumhnak hi a el bak ka ti zungzal mi si. Zeiruangah Lairam ah hin Pathian zaangfahnak thawngin kum 50 bak thawngṭha ka chim i cuka ah ka hmuhmi cu zeidah a si ti ahcun Laimi nih cun kan nun chungah zeitindah khamhmi kan si le si lo kan i hngalh khawh lai. Kan nun chungah hin vancung a kai dingmi le kai lo dingmi kan si zeitindah kan i hngalh khawh lai. Kan thih hnu ah pei biaceih kan si lai cu hnu kan i hngalh ko lai cu ti kha kan Laimi rak i cawnpiaknak hmasa a rak si. Cucu Laimi doctrine, Lairam Baptist doctrine cu nun chungah khamh i hngalh khawh lo timi kha a rak si. Cucaah Lai Baibal Thiang a rak lettu kan pa zong nih khamh hngalh cu ninghngal a si tiah a rak ti bal. Cu sullam cu zeitindah kan thih hlan ah khamh mi ka si ti kan i hngalh khawh lai timi kha a chim duhnak si. Cucaah Lairam zumhnak hi hi Baibal nih hin fel le fiang tein a al, a el. Cucu zeidah a si? Zungzal nunnak ka ngei ti hi nan i hngalh khawh nakhnga ding caah nannih Pathian Fapa a zummi hna sinah hi ca hi ka ṭialmi a si. Johan nih zumtu hna sinah tha a pekmi cu zumtu a simi paoh nih zungzal nunnak ka nei ti hi nan i hngalh khawh nakhnga kha a si. Cucaah Baibal nih hngalhter a kan duh bak i kan i hngalh tikah cun zei bantuk lawmhnak dah kan neih timi zong hi fel tein kan hmuh i zungzal nunnak ka nei cang, khamh ka si cang timi kan i hngalh tikah cun holh in chim khawh lomi lawmhnak kha kan ngei tiah Peter cakuat pakhatnak dal khat caang kuanak ah khan kan hmuh i van rel ta selaw kuat khat Peter dal khat caang riat in rel lawlaw selaw caang riat caang kua a caang kuanak te kha asinain caang riat in van rel selaw ngai hmanh u sih. Jesuh cu nan hmu na loin nan dawt, cun nan hna ṭhiamṭhiam nan dawt, nan hmu ṭhiamṭhiam lo nain amah cu nan zumh. Cucaah nan zumhnak nih aa tinhmi nan thlarau khamhnak cu nan hmuh caah holh in chim khawh lomi lawmhnak, a nganmi le a sunglawimi lawmhnak kha nan ngei. Ah, zohhmanh, zeitluk in dah a ṭhat. Nan zumhnak nih aa tinhmi nan thlarau khamhnak cu nan hmuh caah holh in chim khawh lomi lawmhnak, a sunglawimi le a nganmi lawmhnak kha nan ngei. Zumtu nih hin holh i chim khawh lomi lawmhnak kan ngeihmi hi vawleicung thil thluachuah vanluhnak kan don ruangah a si lo. Te le fale inn le lo ṭha kan neih ruang zongah a si lo. Zeidah holh in chim khawh lomi lawmhnak kan ngei chan? Bible nih chimmi cu nan zumhnak nih aa tinhmi nan thlarau khamhnak kha nan hmuh caah ti si. Cucaah cun ka thlarau hi khamh a si cang ti kan i hngalh tikah hin holh in chim khawh lomi lawmhnak zumtu nih kan ngei. Cucu hika Johan cakuat i Johan nih Zumtu hna tha a pekmi cu zungzal nunnak kan ngei ti hi nan i hngalh khawhnak hnga ding caah nannih Pathian Fapa a zumtu hna sinah hi ca hi ka ṭialmi si ee timi zeitluk in dah a ṭhat i zeitluk in dah a biapi. Cucaah cun nang teh Zungzal nunnak ka ngei cang ti naa hngal taktak maw? Kham ka si cang ti hi naa hngal ve maw? Ti kha a biapi mi si. Atu cu tang 14 in 17 kha kan van rel ṭhan lai i. Amah duhning in kan hal ahcun kan halmi paoh kha a kan pek hrimhrim lai ti kan zumh caah Pathian cu ṭihnak zeihmanh um loin kan fuh ngam. Cun kan halmi kha a kan theihpiak ti kan hngalh ahcun kan halmi kha a kan pek ko cang ti zong kha kan hngalh fawn. Mi pakhatkhat nih a unau pakhatkhat kha thihnak tiang a phanmi a si lomi sualnak a tuah kha a hmuh ahcun nunnak a petu ding Pathian sinah khan thla a campiak lai. Cucu thihnak tiang a phanmi sualnak a tuah lomi hna caah khan a si. Sihmanhsehlaw thihnak tiang a phanmi sualnak a um i cu kong ah cun Pathian sinah thla nan cam lai ka ti lo. Palh in tuahmi thil vialte hi sual an si ko, sihmanhsehlaw sualnak vialte hi thihnak phanmi sualnak an si dih lo. Oh, a ṭha tuk. Hika hin thil pahnih biapi ngai kan hmu i a pakhatnak cu Pathian duh ningin Pathian sinah thla kan cam ah kan hal ahcun kan halmi kan hmuh bak. Cucaah cun hika zawn ah hin chinchiah awk a tlakmi cu zumtu nih Pathian sinah thil a hal, thla a cam i thil a hal tikah kan halmi thil hi Pathian duhning a si maw? Keimah ka duhning lawng maw a si, Pathian duhning teh a si ve maw? Phundang in kan chim ahcun hi ka halmi Pathian nih ka pe sehlaw sunparnak kha Pathian nih a co hnga maw? Asiloah keimah nih na sunparnak ka co lai. Keimah sunparnak ding ah maw ka hal? Keimah seremnak ding lawng ah maw ka hal? Timi hi thlacamtu nih kan i theih hi a herh nga ngai i cucaah cun Pathian sinah thla kan cam thil kan hal tikah ka halmi thil Pathian duhning a si hnga maw? Ka pe sehlaw Pathian nih sunparnak a co hnga maw? Timi cu a zawn ah hin a kan cawnpiakmi hi a ṭha taktak i Pathian duhning tein kan hal ahcun mu kan halmi hi kan hmuh cang ti zong kan hngalh. A ṭha lawlaw. Kan halmi cu kan hmuh cang. Ka hmuh cang ti hngalhnak i hal hi Pathian sinah a biapi. Cucu zei kanmah duhnak si loin amah duhning in kan hal kha a biapit ning kan hmuh. A pahnihnak ah kan an hmuh ṭhanmi cu thihpi tlak sualnak. Hihi an ka hal tawnmi Baibal pakhat a si. Thihpi tlak sualnak a timi hi zei sualnak dah a si timi ah an ka hal tawn i cuka ah ka leh tawnmi hna cu Baibal ah thihpi tlak sualnak cu cu si kha kha si ti ka zawn ah a chim lo ee. Asinain theih awk a simi cu thihpi tlak sualnak timi nakin kha thih kha zei bantuk thih dah a si ti hi kan theih hmasat a hau ka ti i hika zawn ah thih a timi zei thihnak dah a si? Baibal nih hin thihnak phun thum a cawnpiak. Cucu a phunkhatnak cu thlarau lei thihnak si. Khakha Adam kha a ei ni bak ah na ei ahcun na ei ni ah na thi lai ti a si. A ei ni a taksa thi lo, a thlarau zong a thi lo. Asinain thlarau lei ah a thi. Thlarau lei thih timi kha spiritual death timi hi ṭha ten a biafang zong kan theih a hau. A pahnihnak thihnak cu zei? Taksa thihnak si. Kan taksa, sualman taksa thihnak kan ton i leidip cu leidip ah a kir lai timi kha kan ton. Cu taksa thihnak si. A phun thumnak cu zeidah si? Thlarau thihnak. Thlarau thihnak timi cu zei? Zungzal a mit lomi hell mei Satan caah sermi ah kan thlarau a thi kho lomi a kalmi khi thlarau thihnak cu si. Le cucaah cun Baibal ah thihnak a timi cu phun thum a si, a phun thum tein zeidah a si? I ṭhen ti lawnglawng a si. I ṭhen ti si. A phunkhatnak thlarau lei thihnak cu Pathian he i ṭhennak si. Adam kha theitlai ei ni ah a taksa thi lo, a thlarau zong a thi lo nain a.